Nunarput nunarsuarmioqataasutut immikkuullarissumik inissisimavoq. Tamattalu miserratigisinnaanngisatsinnik nunatsinni unammilligassaqarpugut. Aqagulu Folketingimut qinersilerluta. Folketingimut qinersinerup uuma tamakkua qanoq ataqatigiississinnaavai? Folketingimut qinersinissap ullua sioqqullugu partiit siuttui raatiukkut TV-kkullu toqqaannartumik oqallitsilerpagut, tusarnaarluarlusilu isiginnaarluarisi. Partiit siulittaasui maani aallakaatitsivimmi katersuussimapput, tamassi tikilluaritsi. Uanngaanniit aallarteriarutta Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, Aqqalu Jeremiassen Atassutip siulittaasua, Aleqa Hammond Siumup siulittaasua, Pele Broberg Naleqqap siulittaasua kiisalu Múte B. Egede Inuit Ataqatigiinniit. Tamassi tamassa. Ullumi unnummut partiit oqallitsinnissaannut pissusissamisoorsoraara nunatsinni politikkikkut pissutsit oqallisigillualaarnissaat. Soorlumi arlaatigut inissitassaqalaartugut. Tassami piffissami kingumut uteriarutta februar 26-ani ministeriuneq Mette Frederiksen Folketingimut qinersinissamik suaaruteqarpoq. Piffissap ingerlanerani sassartut tusarsaallattaalerput. Taakkua ilagaat naalakkersuisut marluk. Tassalu nalunngilarput IA-miit Naaja Nathanielsen aamma Demokraatiniit Anna Wangenheim. Tamanna isornartorsiorneqallattaarpoq Atassummiit Siumumiit ingammik ammasumik. Tassami taamaaliorneq ilaatigut inatsisinik unioqqutitsisoqarneratut taaneqarpoq. Taannali kingusinnerusukkut oqaatigineqarpoq taamaattoqanngitsoq. Taamaattorli suli ippigineqarpoq aamma ileqqorissaarneq pillugu tassaniittoqalaarpasikkami. Piffissaq ingerlavoq marsip 13-ianni Siumut naalakkersuisoqataajunnaarpoq. Taanna illit Aleqa Hammond Siumup siulittaasuattut tusagassiortunik katersortitsinninni nalunaarutigivat. Ilaatigut taanna pisoq naalakkersuisuni sassartitaqarneq kisianni aamma taamaalisoqarneratigut naalakkersuisoqarfiit sisamat 100 procentersorfiujunnaarnera taanna aamma eqqaavat. 17. marts, Vivian Motzfeldt aamma Kim Kielsen Siumumi ilaasortatoqqat Siumumi ilaasortaajunnaarput. Tassa pisut annertuut piffissami unammillernartunik aqqusaarinniffiusuni pipput. Aallartivitsinnata Aqqalu Jeremiassen Atassut, ilissi aamma isornartorsiuinermut tassunga akuunikuugassi, ilaatigullu aamma naalakkersuisuniit imaattoq nuarnissamut eqqarsaateqarsimallusi, tutsiuteqqigasilu, maannakkut qanoq inissisimavisi? Tassa naalakkersuisut siulittaasuat paasitinnikuuarput uani pisut uku qineqqusaarfik aamma partiit angisoorsuunnginnatta nukiit atorsinnaasunik killeqarmata qinersinerup naammassereernissaanut tamakkua tamaasa aalajangerneqarnissaat eqqarsaatigalugu, kisianni pingaarnertut uani taasinnaasara tassaavoq pisut tamakku nalaanni naalakkersuisut sassarneranni qinigaanerup misilinneqarneranut ataatsimiititaliamut apeqquteqarnikuugama inatsisit taakkua paragraffit assigiinngitsut naalakkersuisoqarnermut inatsisartoqarnermullu inatsisartut inatsisaat taakkua apeqquteqarfigalugit. Taakkulu akissuteqarfiginereernerisa kingorna, akissutereernerma kingorna aamma avammut nalunaarutigivakka taakkua inatsisitigut unioqqutitsisoqanngikkaluartoq taamaattoq suli uparuaalluta. Uani maannakkut naliliinissagut oqaloqatigeeqqinnissagut pingaarnerutinnikuuagut aamma siulersuisumma taamannak kaammattorpaannga maannakkut Folketingimut qineqqusaarneq ingerlallualereertoq. Tamakkununnga nukiit atorneqannginnissaat kissaatigineqarmat taassumalu kingorna upernaakkut ataatsimiinnerup aallartilernerani aatsaat tamakkua eqqartoqqinneqassasut piumaffigineqarnera taanna aamma ataqqillugu ingerlappara. Okay. Taanna inissipparput. Ukioq manna januaarip qulingiluaanni una tusagassiuutinut nalunaarut tamassi atsioqataaffigisarsi tiguarput. Tassa taanna qulequtaqarpoq inuiattut ataatsimoorpugut. Amerikkarmiuunianngilagut, qallunaajunianngilagut, kalaaliuniarpugut, oqaatsit aamma immaqa uagut innuttaasut ilikkalikkagut. Ilaatigut aamma uani allassimavoq: Taamaattumik ataatsimoorfigaagut Pisuni imaannaanngitsuni inuiaat kalaallit ajugaasussanngortinnissarput qulakkeerneqassasoq. Sineriapput tamakkerlugu nunatta iluaqutigisaanik toqqissisimanissaanillu anguniagaqartuassasugut. Una qaammatit marluk sinnilaarlugit qaangiummat atsiugarsi suli atuuppa? Apeqqut. Inuit Ataqatigiinniit Múte Bourup Egede. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ersarissorujussuarmik soorunami isumaqatigiissutit taamaattut nunatsinnut tunngasut aammalu pissutsit taamak nunatsinnut ilungersunartiginerini uagut isumaqatigiissutigut attappagut. Uagutsinnut atuuppoq suli aamma killissaa tikillugu Folketingimiuppat, Inatsisartuniuppat, naalakkersuinikkut sukkulluunniit sulinermi. Tamakkiisumik uagut attassavarput taamatut sulinissaq. Nuna salliuttussaavarput ataasiakkaatut soqutigisatsinninngaanniit pingaartumik pissutsit taamatut ilungersunartumik killiffeqarneranni. Taamaammat uagutsinninngaanniit nalornissutiginngivipparput, attapparput, kalaallit ajugaatinneqarnissaat, aamma sinerissap tamarmi ineriartortinneqarnissaa ataatsimoorfissaavoq avissaartuussutissaanngilaq. Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, naatsorsuutigisinnaavarami illit taamatukkanik akissasutit. Soorunami piffissami immaqa aatsaat taama pingaartigivoq ataatsimoornissaq. Uggorisorujussuuara ineriartorneq kingullertigut allatut takutitsisinnaammat. Aamma oqarusuppunga una isumaqatigiissut partiit akimorlugu suliaraangatsigu eqqartoratsigu assorsuaq nuannaarpunga ataatsimoorfigigatsigu. Uanimi pineqarpoq naalagaaffissuit nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat nunatsinni tiguaaniarnera. Tassumalu akiorniarutsigu, nukittuffigerusukkutsigu, ataatsimoortariaqaratta. Isumaqatigiinngiffigut taakkua allamut ilillugit partiit erfalasui taakkua kisimik aallaaviginagit, kisianni nunarput erfalasua aallaavigalugu ataatsimoortariaqaratta. Suleqatigiissinnaassuseq taanna pingaarpoq, uani takutinneqarpoq, kisianni aamma Folketingimi qinigaasussat taanna takutittussaassuaat, nipi ersarittoq suleqatigiikkumasoq taanna nassarneqartariaqarmat. Kingorna una isumaqatigiissutiginikuusarput ajoraluartumik ilaatigut partiit ilaanninngaanniit allatut nipilerneqarluni tusagassiorfitsigut eqqartorneqarpoq. Taanna uggorivara. Isumaqarama uanga uani ataatsimoorfigisarput tassaasoq kalaaliuniarnitsinni namminiussuseqarnitsinnut taavalu nammineq aalajangiisinnaassuserput illersornissaa taanna ataatsimoorfigigipput. Taanna allatut anitinneqarmat uggorivara, kisianni oqassuunga Demokraatininngaanniit tamakkiisumik attapparput piffissami matumani suli unammillernartumiinnitsinni nunat allat eqqarsaatigalugit tassani ataatsimoorneq qitiulluinnarpoq. Taannalu takutissinnaanngikkutsigu nalunngilarput kikkut nukinnik tunissanerigut tassaappullu pitsaanngitsumik uagutsinnut iliorusuttut. Ataatsimoorniaraanni immaqa aamma aquttoqalaarnissaq ataatsimoornissamut pisariaqartarpoq. Marloqiusanik teqqiaqartiterassi. Illit eqqarsariaamminngilatit immaqa ataatsimoornissamut paarsilluarnerusimasinnaagaluarlutit? Pitsaanerujuaannarsinnaavoq, uanga uggorisara unaavoq, uani atsiugarput partiit tallimaalluta. Pilikkiluunniit suli paninngitsoq allatut avammut saqqummiunneqarpoq. Ilaatigut oqariartuutigineqarpoq ersarittumik una isumaqanngippat paragraf 21 atuutilerneqartoq, taava arlaannik paatsuugaqarsimassuugut. Taanna ataatsimoornerunngilaq. Uanga paasisinnaavara aamma ataqqivara politikkikkut assigiinngitsumik ingerlariuseqarnissamik ujartuineq, assigiinngitsunik isumaqarneq. Kisianni ataatsimoortitsilluta ataatsimoorfissarsiornermilu imaattoq isumaqatigiissutit taakkua ingerlaannaq tununneqarsinnaappata imaluunniit allatut nipilerneqarsinnaappata taava soorunami ataatsimoortitsiniarneq taanna ajornakusuussooq. Aleqa Hammond, Siumup siulittaasua, atit aamma taallattaariarakku. Una isumaqatigiissut ilissi suli atsioqataaffigalugu neriorsorsinnaavisigut? Ilaana, isumaqatigiissutigisatsinnut taanna tamakkiisumik tunuliaqutaavugut. Nunat avataaninngaanniit nunarput tatineqarnerani, nunani allanullu unamminartunik aqqusaagassaqartilluta, aammalu Kalaallit Nunaata innuttavut illersorneqarnissaanut siunnerfeqartilluta Siumut naatsorsuutaassooq. Uani naatsorsuutaavoq pissutigalugu oqaasertassaat tamaasa pingaartillugit isumaqatiginninniaqataaffiginikuuarput. Naalakkersuisooqataajunnaaraluarattaluunniit nunatta illersorneqarnissaanut ataatsimoornissatsinnut partiit ataatsimoorluta innuttaasunut illersuinissatsinnut suli tassaniippoq. Allannguuteqanngilaq. Pingaaruteqarporlu unaavoq. Naalakkersuisooqataajunnaarnitsinni Folketingimi qinersinissamut kisimik tunngassuteqanngilaq. Kisianni nunatta aqunneqarnerani Toqqissisimananngitsutut nalileqatsigu naalakkersuisoqarfiit marluk inulerneqanngitsut qaammatit arlerlugit. Taavalu naalakkersuisuujusaarlutik qineqqusaartut. Taanna uagut naalakkersuisooqataaffigissallugu tunuliaqutsersinnaanngilarput innuttaasut 100 procentersorfigineqartussaammata, innuttaasut naalakkersuisoqassammata, piffissaq tamakkerlugu tassaniittut isumaginnittut suliassat amerlasuut utaqqimmata inuiaqatigiinni. Taannaana pinerullugu. Kisianni aamma Folketingip nalaaniimmat soorunami aamma taputartuunneqarpoq assigiinngitsuni. Kisianni aamma inatsimmik nunarput illersornissaqarnissaanut oqaatsigut tassani attappavut. Inatsimmik unioqqutitsisoqanngilaq. Taanna inissinneqarpoq. Assigiinngitsuupput marluk. Assigiinngitsuupput marluk. Siulleq kinaluunniit, kinarsuarluunniit, kinannguarluunniit sassarsinnaavoq. Inatsimmi illersugaavoq. Kisianni aappaa unaavoq. Naalakkersuisut siulittaasuata. Qanoq isineraniluunniit nalilersortussaasuaannarpaa. Naalakkersuisuutitani allamik suliaqarluni qineqqusaassanersoq. Taannalu paasinnittariaaseq isumaqatiginngilara. Pissutigalugu naalakkersuisut katersortarfimmi illoqarfimmi allami Folketing oqaluuserippagu naalakkersuisoqarfimmini 100 procentersunngilaq. Tassani paasinnittariaaseq assigiinngitsuuvoq. Jens Frederik, tikissaqqaarpassi Aqqaluk Piililu. Jens Frederik, taanna paasinalaanngilaq arlaatigut. Isumaqarpunga maannakkut assigiinngitsorujussuarnik oqariartortoqartoq. Siullermik siorasaarisoqarpoq aniniarnermut naalakkersuisooqatigiinni inatsisininnguit uniuttoqarmat. Taannalu paasineqarmat taamaanngitsoq allanut sangusoqartoq. Takkuk naalakkersuisut maannakkut piusut 100 procentersorput. Naalakkersuisoq maannakkut 100 procentersunngitsoq, tassaavoq nunani allani naalakkersuisoq Siumut partiitik qaffasinnerusumi iligamikku innuttaasut pisariaqartitaannik. Taanna peerneqarpoq. Uggornaq suliarparparpassuit piffissami pingaarnerpaarpaarpaami nunanut allanut kiinnernissatsinnut, ilassarsiornissatsinnut innuttaasut toqqissisimanissaannut suliaqartoq, annertuumillu tunniussaqartoq, inuiaqatigiit qanoq qisuariarnersut aamma takusinnaavarput. Washingtonimiit tikimmat inuit qanoq qisuariarpat, taassuma suliai uggornaqisumik suusupagineqarlutik partiit siulliunneqarmat uggorisorujussuuara. Aamma naqissuserusuppara. Maannakkut naalakkersuisoqarfiit ilai naak inuttaqanngikkaluartut susassaqarfiit tamarmik agguataaqqapput naalakkersuisuninngaanniit. Ulloq unnuarlu suliat taakku aallunneqarpat utoqqatsissutitut atorneqarsinnaanngilaq ajoraluartumik. Uterfigeqqissavatsigit. Kisianni una uanga qimakkusunngikkallarpara tamassi atsioqataaffigisarsi. Naleqqap siulittaasua Pele Broberg. Tunuaamiannguarlutik ukua oqaluttut isiginnaarujuinnarsinnaavigit imaluunniit uunga tunngatillugu ilissumi inissisimavisi? Tassa ersarissorujummik naluneqanngilaq. Siorna aamma naalakkersuisut taamani siulittaasuusoq oqariartuutigimmagu tunuliaqutaajusugut taamani. Amerikamiuunianngilagut, danskiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Suli attapparput. Allaqqasut tamarmik attappagut. Uagut tikkuartueqataanneq una massakkut peqataaffigerusunngilarput. Qineqqusaarpugut, immaqa 27 sassartut uagut akornanniinngilagut. Taakku sammerusuttorujorujuuvagut. Kisianni apeqqutit paasilluarsinnaavara. Taamaammallu aamma qulakkeersinnaavara tamakkiisumik una kalaallisoortaa allaqqasoq uagut tapersigaraarput. Nutserneqarnera takugatsigu tuluttut qallunaatullu ingerlaannaq qisuariaraluarpugut eqqunngitsumik nutserneqarmat kisianni ajoraluartumik taanna taamaappoq. Taamaammat uagut tamakkiisumik tunuliaqutaavugut. Taavalu uagut oqaannarsinnaavunga Naleraq sinnerlugu partiit siuttuatut uanga naalakkersuisuutitaqaruma qineqqusaarnavianngillat. Uanga naalakkersuisut siulittaasuuguma imaluunniit partiimi siulittaasutut inissisimatitsiuguma naalakkersuisutut. Naliliinerli tassa taanna allaniissaaq massakkut inerteqqutaanngilaq, kiffaanngissuseqarput ilumoorpoq. Kisianni aamma akisussaaffik imaannaanngitsorujussuaq isigineqarpoq soorlu paarleriaannaq allamik. Taanna uagut ajuusaarutigaarput tassunga oqaluuserinninneq sanguppat. Ilumoorluinnarputit ataatsimoorfigisagut tassaapput allassimasut tassani. Taannalu isumaqanngilaq naalakkersuisut taarserneqarsinnaanngitsut. Taanna isumaqanngilaq nipangersagaassasugut. Isumaqarpoq avammut massakkut malinnaasut tamarmik eqqarsaatigalugit ataatsimoorfeqartugut. Isumaqanngilaq isumaqatiginngeqqusaanngitsugut. Sualummik oqaloqatigiittarsimanngippata naalakkersuisooqatigiit iluanni taava makkua nuiortassapput aporaaffiit. Taannalu soorunami qineqqusaarnerup nalaani uanga torrallatatut isiginngilara. Taamaammat una aap uagut tunuarsimaalaarluta tassani isiginnaalaarpugut neriuppugut qinersisartut soorunami aqagu naliligassaat tassa Folketingimut kikkut isissappat sassartuni. Aqqalu Jeremiassen, pisoq una politikkikkut pisoq peqqammersoq aatsaannguaq oqaluttuarilaagara pillugu isornartorsiuisarlusilu pivusi, kisianni tassa paasivarput naalakkersuisuniikkallartusi suli. Ataatsimoornermut apeqqummi sumiippisi? Soorunalimi atsiorsimagutta pisussaaffeqarpugut attattussaallugu. Uani partiit ataasiakkaat erfalasui pineqanngillat. Nunarput tamakkerluni inuiaqatigiittut ataatsimoorfissatsinnik uani pisussaaffilerneqarnikuuvugut atsioqatigiikkatta ulloq taanna. Tassami nunarsuarmioqataanerput ataatsimut tamaat isigalugu. Pisut taama ittut ullut tamaasa takusaqqajanngilagut, ilaanaqqajanngilagut. USA-minngaanniit taamannak tusarlerneqartarnigut assigiinngitsut nalinginnaasorinngilluinnarpagut. Inuppassuit sinerissatsinni ernumallutik pisarnikuupput. Allaat ilaat sininneq ajulertarlutik ernumaneq annertungaarmat. Pisussaaffeqarpugullu taamaammat ataasiakkaatut taamannak uani eqqissisimanerunissarput toqqissisimalluta innarsinnaanissarput inuttut ataasiakkaatut kinguaaqarluni, kinguaat qanorluunniit nammineq meerarisat asagaakkat maaniittuartariaqartut isumannaattumik. Taamaammallu ilaana attatigaangaarparput atsioqataanikuunerput taanna pisussaaffiliisutut isiginikuuarput inuiaqatigiittut tamatta ataatsimoorluta oqariartoraangatta qanorinnikkulluunniit nukittunerpaajujuaannarmat. Taannalu takutissinnaanissaanut pisussaaffeqartariaqarpugut aamma attattuaannartariaqarparput taanna. Peqqutigalugu nunarput pillugu, inuiaqatigiit pillugit, qanorinnikkulluunniit ataatsimoortilluta nukipput takutittarparput. Yes, paasinarpoq. Taamaammat uani qeqartusi tamassi neriorsuivusi inuiattut ataatsimoornerput atsioqataaffiginikuusarsi suli tamassi attallugu. Yes. Taamaakkaluartoq Pele aamma illit oqarputit, isumaqatiginngittoqarsinnaavoq. Una pisoq qimakkuminaakkallarpoq suli. Tassami nunatta taama inissisimanerani ataatsimoortariaqarnitsinni toqqissiviilliortutut pisoqarnera tusaanngitsuinnarneqarsinnaanngilaq, Múte Bourup Egede. Immitsinnut siullertut apeqqutigisariaqarparput pisoq inuiattut iluaqutigivarput. Pisoq massakkut killiffianni isumaqarpunga inuiattut apeqqut taanna immitsinnut tamatigut sammitittariaqaripput. Oqanngilanga assigiiginnarsuarmik isumaqassasugut. Oqarniartungaliuna inuiaqatigiittut nunatut ataatsimoorfigisariaqakkagut piffissaq massakkut tunngavigissallugit. Ataasiakkaarluta teqeqqumut pilluta kikkut qanoq iliorneri massakkut iluaqutiginavianngilagut tikkuartuussutigigutsigit. Toqqammaviusumik inuiattut ataatsimoorfigisinnaasagut partiit ataatsimoorfigalugit siunnerfeqaqatigiiffigisaat, taakkuupput uagut attakkumasagut. Inuiattut ullumikkut taama aatsaat taama tatineqartigaluta. Aammalu Issittup taamatut soqutigineqaraluttuinnarnera Issittulerusaanerup aallartilluni sukaleruttorfiata nalaani. Nunallu nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat illersortissatsitut isigisatta. Nunatsinnik tiguaarusussuseqarluni siuttoqarnerata nalaani. Immitsinnut aperisartariaqarpugut allorialeraangatta. Inuiattut manna iluaqutigissavarput. Inuiattut iluaqutissagut massakkut uaniipput ataatsimoorneq. Aamma isumaqatigiinngissuteqarutta immitsinnut kiinerfigisinnaanissaq. Oqarfigaluta kammak uani isumaqatiginngilakkit. Uani imatullu imatullu iliuutsit iluarinngilakka. Qanoq aaqqissinnaavagut. Aaqqiissutissanut saaqqaartinnani taamatut ingerlariaqqittassagutta akunnitsinni iluaqutaanavianngilaq massakkut siunissatsinnut. Kisianni arlaatigut partiit, ila, arlaatigut partiit siuttuattut aqutsineq. Aqutsinermiinngilaq aamma pingaartitanik aallussineq. Pingaartitanillu aallussigaanni tassa taanna uanga malikkusuppara. Pingaartitanik aallussineq pingaaruteqarpoq. Partiit tamatta anguniakkagut anguniassaqqaarpagut aamma qularinngilara tamatta ilungersuutigigigut. Uagulli nunatta erfalasua pingaarnerutipparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Taannaavoq massakkoqqissaaq ataatsimoorfiusariaqartoq, suleqatigiiffiusariaqartoq, taassumalu aamma kigulitta amusinnaajuaannarnissaanik qulakkeerinniffiusariaqartoq. Ullumikkut killiffigisarput pinartuuvoq. Imaaliallaannarluta qaangersinnaanngisarput, suleqateqarnikkut nunap iluani, kisiannili aamma nunat tamalaat akornanni, ilit akornanni, aatsaat aniorneqarsinnaasoq. Ilungersorfiusariaqartoq, aammalu assigiinngikkaluaruttaluunniit ataatsimoorfissarsiorfiusariaqartoq. Uagut taanna qimarratiginavianngilarput, aamma killissaat tikillugu suleqataaffigissavarput. Aamma qularinngilara partiit allat maani nikorfaqataasut tamanna anguniassaqqaaraat. Tamattali immitsinnut aperisartariaqarpugut, alloriarnigut sorliit inuiattut iluaqutigissavagut, iluaqutissagut massakkut ujartortariaqarpagut, suleqatigiiffissagut ujartortariaqarpagut, aammalu qinersinissami aqagu suleqateqarsinnaassuseqarnermik takutitsinnaaneq aamma pingaaruteqarpoq taasiartornissamik taanna takutissallugu. Piffissaq atugarput suli pinartuuvoq, suli pinartumiippugut, taama oqartoqarpoq Aleqa Hammond. Qisuariajaarpallaarsimavit? Naamik, taama isumaqanngilagut. Apeqqutigivat naleqartitavut ila partiimi. Uagut qisuariaatigisavut, uanga qisuariaatigisakka partiit sinnerlugit. Amerlanerussuteqangaartut tunuliaquttama. Taamani kissaatigivaat naalakkersuisooqataaniaannarluta, naalakkersuisooqataassanngilagut ullut tamaasa inuiaqatigiinni atukkat ajorseriartornerani. Kingullermik qinersisoqarnerani nakkakkattarussutigisimavavut. Taakkoqqissaat suleqatigalugit ingerlaqqiinnarnik soorlu susoqarsimanngitsutut tunuliaquttatta iluarinngilaat. Tunuliaquttavut pillugit, tusaallugit, sineriammiittut immikkoortaqarfiup tusaagatsigit taamani aalajangerpugut. Taamani oqarlunga, ila partiitut naleqartitaqarpugut uagut aamma illersukkatsinnik, immitsinnut takusinnaanngikkutta suleqatigisatsinnik taava aalajangissuugut. Kisianni isumaqanngilaq maannakkut ataatsimoornermi taanna atsiorsimasarput qimarratigigipput taamaanngilaq. Nunatta pikkoriffigivaa avataaninngaanniit tatineqartilluta imaluunniit avataani isumaqatiginninniartillugu nunatta siunissaa pineqartillugu aamma Danmarkimi isumaqatiginninniartoqartillugu innuttaasut atugaat pillugit pikkoriffigaarput partiit tamattaalluta ataatsimuullaqqissuugatta. Taanna allannguuteqanngitsutut uanga isigivara. Naatsorsuutigisinnaavugut atsiugarporlu ataatsimoorfigivarput suli. Kisianni inissaqartinneqartuaannassooq partiitut assigiinngitsuulluta suleqatigiinnerlu tulluarinngikkaanni aamma qimassinnaassallugu. Jens Frederik, suleqatigiinneq tulluarinngikkaanni qimassinnaassallugu. Soorlumi aamma taanna nipi qanoruna. Pissusissamisoortoq. Tassami suleqatigiinneq iluarisimanngikkunikkut. Taava soorunami nammineq akisussaaffigivaat alloriaatissatik. Uanga uggorivara. Assorujorujussuaq uggorivara piffissami matumani. Ataatsimoortariaqarfitsinni. Ilaatigut tunngavilersuutit eqqumiitsut. Aamma allanngoralaartut. Atorlugit suleqatigiinniit anineq. Paasisinnaavara tunuliaquttat, Siumup siulittaasuat tunuliaqutai tamarmik aninissamut oqariartorsimappata. Kisianni issiaannarnissamik, issiaannarusunnginnamik issiavinik kissalaartunik anipput, issiaviit suut eqqartorneqarpat. Piffissami matumani nunani allani naalakkersuisoqarpugut, ulloq unnuarlu angalalluni nunarsuaq tamaat kaavingajappaa ilissarsiorluni. Inuiaat toqqissisimaniassammata. Innuttaasut maani nunami toqqissisimallutik inuuniassammata, naalagaaffissuillu akornanni kammassarsiornitsinni nunarput USA-minngaanniit iineqannginnissaa qulakkeerumallugu. Taanna suliaq kusanartorujorujussuarmik kivippaa, isumaginngilanga issiaannarluni issiasoq. Taavalu oqaatigineqarpoq qinersineq kingullermik nakkakattassutigineqartut taakkua aallaavigalugit nangiinnartutut inissisimasut taamaammat issiaannartoqarsinnaanngitsoq. Isumaqatigiissuteqarpugut naalakkersuisooqatigiit. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat ilaatigut Siumut annertuumik qinigaaffik kingulleq, inatsisit sanaajusut attatiinnarneqarnissaannut oqariartorneq ilaassappata taakkua pisariaqarput. Taannalu suleqatigiit akunneranni naaperiaassutaasimasoq ilaannut iluarpoq, ilaannut iluaappoq. Kisianni taanna maannakkut tunngavilersuutitut atussagaanni anisimanermi piffissami matumani isumaqarpunga ikkappallaarujussuartut. Kisianni soorlu anillanniaraanni aamma soorlu tunuliaquttat aamma paarilluartariaqarput. Tassami taanna paasinaqqissaarpoq kisianni tunngavilersuutit qivialaartigit. Isumaqarpunga ajoraluartumik uanga isinninngaanniit ataqqivara aamma Siumup siulittaasua oqariartormat uannut naalakkersuisooqataajunnaarumallutik oqarfigaara ataqqillugu kisianni aamma neriuutigalugu soorunami ataatsimoorfissatsinni ilaatigut avatitsinninngaanniit tatiniarneqarnitsinni taanna suli attassagipput unnummullu oqarput taamaaliukuttuussalluta taannalu soorunami nuannaarutigiinnarsinnaavara. Aleqa Hammond, naatsukullammik. Ja, tassa Siumut imatut naalakkersuinermi ingerlatsinermi Siumut peqataarusunngilaq. Sineriammi oqaluttut tusaavavut. Sineriammi ineriartortinneqanngitsutut, tusaaneqanngitsutut naalakkersuinermut inissisimasut tusaavavut. Pisussaaffigaarput politikeritut sineriammi innuttatta oqariartuutaa tusaassallugu. Naalakkersuinermi aqutsineq ima patajaatsigisumik ingerlanneqarsimasuugaluarpat. Imaassinnaavoq silarsuaq allatut isikkoqassagaluartoq. Taamaannginnami. Tassani iluaniippugut ataqatigiissaarsoqanngilaq. Allanillu ila Inatsisartut ataatsimiinngillat ukiuunerani ulappunniarmata. Taanna tunuliaqutserparput tamakkiisumik. Ulappunnissaata nalaani qineqqusaartut, soorunalimi uagut partiitut, akisussaassuseqartumik naalakkersueqataanermik ingerlatsiniarutta, pissutsit taama ittut, isumaqanngilagut uagut tulluaralugit. Aamma nalunngilara akerlilertaraluarpagaluunniit ataqqiinnagassarivaa. Aqutseriaaseq taama ittoq uagut peqataaffiginiarnagu aalajangereerput. Ukkatarilaarpassi suli aamma ilissi tikissaqqaarpassi. Jens Frederik, ataqqiinnagassaraannguaq. Soorunami ataqqiinnagassaraaq siumut aalajangineq. Oqaatigisara unaavoq paasisinnaanngilara tunngavilersuutit aamma allanngoqattaarneri aallaavigalugit. Ja. Taava ajunngilaq. Taava naggataatigut uani sammisamiinnitsinni Aqqalu Jeremiassen Atassut, uanga aatsaannguaq oqaatsisit ima paasivakka suli aalajanginngilasi ilumut naalakkersuisooqattaaginnassanerlusi imaluunniit anissanerlusi piffissaq ingerlatilaarlugu. Illit suna pingaartissavigit naalakkersuisooqatigiinni suleqatigiinnissami? Tassami ila isumaqatigiissaarpugut partiit tamanna amerlagaluaqaluta sisamaalluta. Taannalu iluatinnartutut isigisimagaluarparput. Ilaatigut pingaarnertut isigalugu taamani nunatsinni USA-minngaanniit tatineqarnermi suliassat taama annertutigisut ataatsimoortariaqaratsigit. Uanili uggornartuuinnarpoq ila maannakkut uparuaaneq naalakkersuisooqataalluni taama tiguneqanngitsigimmat. Uanga nammineq naalakkersuisut siulittaasuusimagaluaruma toqqagassissimassagaluarpakka taakku naalakkersuisussartut. Naalakkersuisuuniarpisi imaluunniit tunuarniarpisi? Qineqqusaarniarussi. Peqqutigalugu ila maannakkut uagut partiiaqqatut maannakkut qineqqusaarnitsinni sassartitagut ullumi suligamik allatut taamannak sumiluunniit tavallutik pisinnaanngillat inunnut agguaallutik qineqqusaarnertik ingerlallugu. Illuatungaani naalakkersuisuutitagut silataata tungitsinni imaattumi allaffeqarfiup silataata tungaani Katuap eqqaani qineqqusaarlutik pisut. Akueriuminaalaarput tamakku isigalugit, taavalu oqassagaanni 100 procentersorfiusoq illuatungaani qineqqusaarlutik silamiittut, uagut qineqqusaartitagut suliffitik qimaqqusaanngikkaat. Oqimaalutaq tassani ila isiginiagassaq annertuupilussuuvoq. Taamaammat oqanngilagut maannakkut anilluta imaluunniit naalakkersuisooqatigiinniilluta suli oqaloqatigiissutissaqaqaagut, ataqqivakkali qanoq allat partiit summerneri tassani. Uagut isumarput uani Folketingimut tunngasumik qineqqusaarnerni taakkua ukkakkusuppagut maannakkoqqinnaaq aamma ataqqilluinnarpakka Siumukkut qanoq aalajangersimaneri maannakkullu Demokraatit aamma qanoq oqariartorneri. Taakkua uanga maannakkut piffissamiissorinngilakkit eqqartussallugit uggoriinnarparali naalakkersuisugut taamannak erseqqaatsigisumik piffissartik atoraat qineqqusaarnermut ulapputissaqarnerpaaffimminni illuatungaani allat qineqqusaartut piffissaqaratik suliffeqaramik taamannak ulloq unnuarlu qineqqusaarlutik piinnarsinnaanngitsut. Pissanganassaaq qanoq aalajangissanersusi. Sammisat ingerlatilaarallartigut una tassunga unitsilaariarlugu. Pele Broberg Naleraq, qinersinermi uani Folketingimut qinersisalerattali aatsaat taamak amerlatigisut sassarput. Ilissi sassartitasi aamma inuusukaat arlaatigullu misilittagaqarpallaanngitsut politikkikkut kisianni aamma misilittagartallit. Kikkut sassassanersut qanoq inissinniarsaraasigit aalajangerniarnissinni? Uha. Tassa soorlu Inatsisartuni aamma sassartitsigatta 62-iinnaat sassarsinnaammata aamma naliliisariaqarsimavugut. Uani sisamat nalinginnaasumik sassartissallugit annerpaamik Folketingiummat Inatsisartunuunngimmat. Kisianni soorunami aamma uagut tusaanngitsuusaanngilagut sineriammiit qanoq kissaateqarnerat. Taamaammallu uagut nalilersuinitsinni sineriammiit apuussat qanoq inissisimanersut, maanngaanneersut qanoq oqariartuuteqarsimanersut akornanni nalilersuisimapput siulersuisuunerit. Taamaasillutalu aamma naliliinitsinni tallimanut inissisimallugit. Aap, nalunngilara sisamat saqqummiuteqqaarigut taama massakkut tallimaasut. Taamaammallu uagut nalilersuinitsinni pingaartutut isigisimavarput siullermik periarfisseeqqaalaarluta oqallinnissamut peqataanissamut saqqummiiaalaarluta. killissaq kingullerpaaq atornagu. Kisiannili aamma maluginiagaarput tassaagami allannguinissamik neriuuteqarneq. Neriuuteqarneq pilersitseqqinnissaa kalaaleqatitsinni sineriatsinni aamma takorloorsimavarput tassa massakkut piffissaasoq. Tassami siorna aana ukioq ataasiinnanngorpoq qaangiuppoq qinersigattali Inatsisartuni neriorsuuterpassuit. Allannguinialerpugut susoqaranilu ukioq siulleq. Naamik, allanngueqqusipput, neriuuteqarusupput kalaaleqatigut. Taamaammat eqqarsarsimavugut aap, ilinniarluarsimasuinnaanngitsut, politikkikkut misigittagaqarluartuinnaanngitsut, kisianni aamma inuusuttortagut periarfissillugit avammut nittarsaassinnissaq aajuku periarfissat. Taamaammat uagut taakku tallimat sassartut uagut, sualummik uanga oqarsinnaavunga una tassaavoq qinersineq siulleq, Hans Enoksen eqqaaneqarnera ataqqinartuuli qimagummalli tassa qinersineq siulleq Naleqqamit Hansertaqaata. Taamaammallu aamma uanga taakku tallimat aalajangiunneqarmata qiiaamilaartuinnanngorlunga malugaara Hansi tanngassimaarsimassagaluarpoq suli aneersaava ingerlallugu sassarmata. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede, ilissi suut pingaartillugit sassartitassasi toqqarpisigit? Tassami taakku akornanniippoq naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen. Tassa siullertut oqaatigilaarusuppara aatsaannguaq aamma oqallinnerup ingerlanerani sassartitsinermi aammalu inuiaqatigiinni kiffartuussiumalluni sassarnermi aammalu sulinermi tamatta inuiaqatigiinninngaanniit atorfissaqartinneqarnerput pivoq. Tamatta inuiaqatigiinni atorfissaqartinneqarnitsinni aamma toqqammaveqarpoq pisinnaatitaaffeqaratta. Pisinnaatitaaffiillu kikkulluunniit pigisaat uanga qaqugumulluunniit pisinnaajunnaartinniarsarisinnaanngilara. Taamaammat ilaatigut naalakkersuisumik ilaasortamik sassarumasoqarpugut. Uagut Inuit Ataqatigiinni sassartussagut toqqartuleratsigit aamma qineqqusaarumasut arlallit nalunaarmata arfinilinnut aamma killippugut. Kingullermik sisamanut sassartitsisarnikuulluta pingasunik sassartitsivugut. Massakkut arfinilinnik sassartitsivugut ukioqatigiiaat immaqa tamangajaasa inuiaqatigiinni tarrarsorfigisinnaasaat takutikkumallugu. Qinerneqarnerujumallusi. Partiita siammasissuunera qineqqusaarumasut arlariimmata. Inuusuttuninngaanniit ukioqqortuunut taamaalilluni siammasissumik toqqammaveqartumik sulinissaq. Pingaarnerpaajutillugu, qinerneqarnerpaajunissaq imaluunniit qanoq allatut anguniagaqarnissaq, taakkua tamarmik soorunami qinerneqarnissatsinnut kissaateqarluta partiiut sassartitsipput. Kisiannili uagut sassartitsinitsinni inuiaqatigiinnut kiffartuussiumaneq. Inuiaat kalaallit tatineqarnerpaaffiata nalaani inuiaqatigiinnut sullissiumaneq, takutitsiumaneq ataatsimoornermik, aammalu Inuit Ataqatigiit ukiorpanngortuni massakkut Folketingimi sulinermikkut angusaqartarnerannik pitsaasunik nangitsiumaneq. Uagutsinninngaanniit taamatut sassartussaninngaanniit kissaatigineqarneq soorunami tamaasa tapersersorluarlugu sassartippagut ajukkunnanngeqimmata aamma. Piffissami nunatta tatineqarnerpaaffiani pissusissamisoorpa naalakkersuisunut inissisimasoq taamatut sassartissallugu? Qinerneqarunimi aallassooq naalakkersuisutut issiavia allap tigussavaa. Suliat ingerlareersut erlinnaraluanngeqaat. Naalakkersuinikkut massakkut killiffimmi aamma naalakkersuisooqatigiit sulineranni toqqammaveqarpugut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarluta. Taanna inuup ataasiakkaap kialluunniit kisimi atuunermini qanoruna peerunilu. Taanna atorunnaarnavianngilaq. Naalakkersuinikkut Inuit Ataqatigiinninngaanniit massakkut sassartitarput naalakkersuisunut ilaasortaasoq qinigaasagaluarpat ajukkunnanngitsorsuarnik arlalinnik piareersimatitaqarpugut naalakkersuisunngortitsissalluta. Aamma naalakkersuinikkut sulinermi pisariaqartitagut assigiinngisitaartut massakkut tassaapput inuiaqatigiit sannaat aallaavigalugu aamma Folketingimut sassarumasinnaasut tamaasa pisinnaatitaaffiit toqqammavigalugu aamma periarfississinnaassallugit. Tamatta inuiaqatigiinni pisariaqartinneqarpugut aamma tamatta tunniussassaqarpugut. Aamma tulluusimaarutigaara qinersinermi uani, qinersinissatsinni aqagu partiit akimorlugit aatsaat taama Folketingimi amerlatigisunut sassartitsisoqarsinnaammat qanortorlu aamma tamatta oqartussaaqataanerat tamanit illersugassat pingaarnerpaartaat nunamilu maani tummiuaannarnissatsinnut tunngavigisariaqakkatta illersorneqarnerani aamma taasiartortut amerlagilik oqartussaaqataanerpummi pingaarnertut illersugassaraarput nunami maani. Naalakkersuisunut ilaasortat marluusut sassartut uunga Folketingimut aappaat Demokraatiniit Anna Wangenheim. Tamarmik qinigaassagaluarpata naalakkersuisuni issiaviit inoqanngitsut ikileqqissapput. Nalilersuinissinni, Jens Frederik Nielsen, sassartut kikkuussanersut, qanoq ittuussanersut, nalilersuinissinni sunaana pingaarnerpaatissimagissi? Uannut pingaarnerpaajuvoq tamatta pisinnaatitaaffigut. Taakkuupput nunarsuaq qivialaartigu. Naalagaaffissuit tamatta oqartussaaqataanerup ataani pisinnaatitsissutit allallu piiarlugit pivaat. Uagut nunarsuaq demokratiimik illersuineq assorsuaq ukkataralugu uanga sassarusuttunik sassartitassakkalu pisinnaatitaaffiiarnavianngilakka. Taanna kukkunerussooq killormullu alloriarnerulluni. Uagut sassartitsiniarnitsinni Demokraatini nalilersuinitsinni nipi ersarittoq naaperiaasinnaassusilik suleqatigiikkumasoq Folketingimi aallartitaarerusupparput. Taamaammallu aamma tulluusimaarutigivissorpara inuit arfinillit aamma ajukkunnanngitsorsuit sassartikkatsigit. Naalakkersuinikkut pissutsit, naalakkersuisumillu qinigaatitaqassagutta sorliigaluarpalluunniit, soorunami ajukkunnanngitsunik aamma taarserneqarnissaanut piareersimatitsissuugut. Uani pisinnaatitaaffii-, piareersimatitsivugut. Soorunami pisinnaatitaaffiit aallaavigalugit kisianni aamma eqqaamassavarput aqagu qinersissuugut, suliluunniit qinersisoqanngilaq. Tamakkua soorunami aamma qanoq ineriartornissaanut allorissaaqatigeeqqissaartariaqarpugut. Kisianni nipi ersarittoq Folketingimi atorfissaqartipparput sassarusuttut pisinnaatitaaffik aallaavigalugu taakkua qanoq ililluta naaggaassavagut nunarsuarmi taama allanngorartigisumi. Nunarsuarmi taama allanngorartigisumi pisariaqaraluanngilaq Naalakkersuisut aallakaassasut. Tassa oqaatigineqartutut naalakkersuinikkut isumaqatigiissutit aallaaviupput. Taakkua anguniakkat suliassallu allanngornavianngillat. Pisinnaatitaaffiit nunarsuarlu allanngoriartorninni oqarnera. Maannakkut USA qiviarutsigu. Maannakkut russit Ukrainemi sorsunnerit qiviarutsigu. Maannakkut Iranimi pisut qiviarutsigit. Nunarsuarmillu suleqatigiiffissuit qiviarutsigit. Tamatta oqartussaaqataanerani pingaartitsineq taanna ajoraluartumik naalagaaffissuarni amerlasuuninngaanniit suusupagineqariartorpoq. Tassanilu iluani pisinnaatitaaffik pingaarnerpaarpaaq, pingaarnerpaani ilaasoq, tassaavoq sassarsinnaaneq, oqartussaaqataasinnaaneq, uanga taamaattut pisinnaatitaaffiit qaqugumorsuaq allanngortinniarsarinavianngilakka, aamma killilersornavianngilakka. Pisinnaatitaaffiit soorunami ataqqisassaapput, Aleqa. Aamma taanna isornartorsiuinikuunersi aamma eqqarsaatigalugu taannartaa qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Inuit ataasiakkaat kinaluunniit sumulluunniit sassarsinnaasut taanna apeqqusernikuunngilarput. Pisinnaatitaaffia taanna ajunngilaq. Allaavorli naalakkersuisuulluni innuttaasunik 100 procentersortussaatitaaffeqarluni allaqqinnaamik allamik oqaluuserisaqarluni sulisoq. Aammalu naalakkersuisuuffinnik qimanniarlugu allamik iserniarluni qineqqusaartoq. Naalakkersuinikkut siuttoqarnikkut akuersaarneqarsinnaanngitsutut aalajangernertut uagut isigaarput. Tassuuna isumaqatiginngissutigivarput, aamma ajunngilaq, assigiinngitsunik paasinittariaaseqarpugut. Eqqaamaneqarsoorli innuttaasut kalaallit inuiaat 100 procentersorfigineqartussaapput. Naalakkersuisoqartariaqarpoq taakkununnga 100 procentersortunik. Innuttaasut pisinnaatitaaffigivaat, qinernikuuaat sullinneqarnissaminnut, suliusaarlutik allamik suliffittaarumallutik qineqqusaartunik naalakkersuisoqarsinnaanngilagut. Taamatut uagut paasinittariaaserput ippoq. Naalakkersuisoq immaqa 100 procentertortupilussuaq aamma tunuartariaqalerpoq. Ja, naalakkersuisut ila qanorluunniit partiit suminngaanneeraluarunik taarserneqartussaagaluartorluunniit 100 procentersortussaapput tamarmik. Aamma naalakkersuineq nunatta tatineqarnerani ataatsimoornissamut oqariartuut aallarniutigisarput tunuliaqutaavugut suli. Inuttaanik apeqqutaanngilaq, apeqqutaavoq tassani sulisut naalakkersuinermut peqataaffigisinnaavavut. Uagut ilaannavut assoroortut, ilaa qineqqusaarusaartut. Inatsisartut ataatsimiinngitsut. Pissutsit taama ittut. Naalakkersuisuutitassi ataannarnissaa pillugu eqqarsariaqqaalaarsimasariaqaraluarpoq. Eqqarsaatiginikuuarput sivisuumik. Folketingimi qinersiliinnarnerinnarmik kisiat Siumuminngaanniit naalakkersuisooqatigiinnissamut tunuarnissamut eqqarsaatersuuteqanngilagut. Sivisuumik eqqarsaataanikuuvoq, sivisuumik ingerlanissarput aqqutissiuuttarnikuuarput, sivisuumik naapinniartarnikuuvugut, aamma naalakkersuisut siulittaasuat naapinniartarpara isumasiorusullugu qanoq ingerlariaqqiffissi ippa. Kisiannili takusinnaanngilarput piffissaq ungasinnerusoq isigalugu patajaannerusumik naalakkersuisooqatigiinni ingerlaartornerani killormuanik sanngiissiartuinnarsimasoq taassuma naggatigivaa pilliutigisariaqarpugut issiavimmik kisianni immitsinnut tarrarsorsinnaanngilagut aqutsineq taamatut peqataaffigissallugu. Taava sammisaq taanna uteqqiaffigillattaarparput aamma tupinnarpallaanngilaq kisianni sassartitsiniarnissinni tassaagassimi partiit siulliullusi avammut nalunaaruteqartut ukua sassartippagut. Sooq taakku toqqarpisigit? Tassa piffissaq sivisooq piareersarnikuugatta taamaattumik suaarutigineqarmat piareeqqavugut. Aamma sassartussaaleqisimanngeqaagut. Ajornartorsiut luksusiulaarsimavoq uagutsinnut sorlertoruna toqqartigut sassarumasut amerlammata. Taamaattumik piffissaq suaarutigineqarmat piareeqqavugut. Taamaattumik aamma atii ingerlaannaq nalunaarutigivavut. Aqqalu Jeremiassen, Atassut, ilissi aamma sassartitasi ilisarnartoqaalupput. Ilai comebackingajalli qanoq taasariaqarpa? Politikkimut uteqqittut, aap. Politikkimut taama oqaraanni. Aap. Elin Schaffer taanna immikkut maluginiagassaasoq taanna pigit nalunngilluinnarpara, aamma malugisinnaavara taanna eqqartorit. Uani pingaaruteqarnikuuvoq nammineq inuttaata oqariartorneratut nunarput taamanna inissisimatillugu Folketingimi sulisinnaanermi suleqateqarsinnaanermik taavalu misilittagaqarnermik angusaqarsinnaanermik takutitserusussuseqarnermik misilittagaqartumik ilanngussinissarput. Taamaakkaluartorli aamma uku pingasut sinneri eqqarsaatigigaanni. Anguniakkat imaannaanngitsut ilaatigut qaqinneqarput. Orla eqqarsaatigiinnariaraanni nunatsinni akerliussutsimik takutitsinerit annerpaartaa aaqqissuussinnaanikuuaa. Pinsiaraq naalakkersuisuunermi misilittagaqarpoq. Kisianni nammineq taanna oqarnikuuvoq aamma naalakkersuisuuinnarsimaguni sassarsimavinnanngikkaluarluni. Malu taanna inuusuttortarput immikkuullarissuteqarpoq namminermini. Taassuma oqariartuutigivaa immaqa allanut paquminarsinnaasut kinguaassiuutitigut kannguttaattuliortarnermut tunngasunik allaat sakkortunerpaamik pillaasarnerit tamakkua eqqunneqarnissaat oqariartuutigalugit. Tamakkua qulequttat qiviaannarlugit. Folketingimut taamaammat Atassummi taamani sassartitsinerput. Nalinginnaasumik immaqa maannakkut arfiniliusinnaanikuugaluit marluk pissuteqavillutik unittariaqarnikuunerinut sisamat sassartippugut kisianni aamma oqarluaannarluta qinigaaffiit siulii, qinersiviit siulii, ilaqasserpassuit, Noorukkulli nalaanni marluinnaat sassartittuartarnikuullutigit massakkut sisamat sassartippagut. Aamma alloriarneruvoq nutaaq takussutissaavoq uani Folketingimut qinersisarneq soqutigineqarnikuunngeqisoq procentitigut qiviaannarlugu qinersisoqartarneratigut. Massakkut qanoq annertutigisumik ukkanneqarnersoq. Allaat politikkikkut uteriartoqaqqittariaqalerluni politikkimut uteqqinnissaminnik eqqarsaateqarnikuunngitsumik ilinnut eqqarsaatigiinnaraanni oqartuaannarnikuuvoq politikerit tunussinnut tunuliaqutaassuugut kisianni oqarpoq maannakkut. Allatut ajornaqaaq piffissaavoq maannakkut sassartariaqarninnut nunarsuaq taamanna inissisimatillugu atorfissaqartinneqarlunga nalunngilara. Tassa taamannak tamakku oqariartuutit allaat tusarpagut. Folketingimi issiatitat maannamiit, tassami issiatitassat nutaat taakkua qinigaasussat pingaartitassaat, pingaartittariaqagaat immaqa maannakkut ikaarsaarfigilaariarutsigit, tikitassaqarpugut immikkut. Kisianniuna tassaniinnitsinni Demokraatit quppernissinni Facebookikkut quppernissinni ilaatigut allappusi aqqut sorleq atorniarnerlugu aqagu toqqassavarput. Múte, illit aamma Facebookinni oqarputit, allapputit, aqagu qinersineq aalajangiisuussaaq, nunattami qanoq ineriartornissaa qinersinitsigit aalajangiiffigissavarput. Folketingimut qinersinerup qanoq ililluni siunissarput taama aalajangiiffigisinnaagamiuk? Nunatsinni suliassaanngillat tamakku. Aamma nunatsinni suliassaapput. Taakku aqagu qinersineq immaqa oqaluttuarisaanermi aatsaat taama pingaartigivoq naak nunap avataanut Inatsisartunut inissiileraluarluta. Suleqatigiinni piffissami matumani Inatsisartoqarnikkut, naalakkersuinikkut, kisianni aamma Folketingimi aatsaat taama pingaaruteqartigivoq. Unammilligassarpassuaqarpugut maani nunatsinni. Aamma oqartussaaffii suli 30 sinnerlugit tigunikuunngisatsinni ilaatigut aamma unammillernartorpassuarnik peqarpoq. Tassaniippoq Folketingimi issiatitassagut nipilu ersarissoq atorfissaqartitarput. Taakkua oqartussaaffii kivinneqartariaqarput ullumikkumut naleqqutsillugit. Kisianni aamma piffissami uaniippugut inuiaqatigiittut toqqammavissaq pitsaanerusoq pilersikkumallugu aningaasatigut inuussutissarsiornikkut susassareqatigiinnikkullu aamma danskillu annertunerusumik iliuuseqartariaqarneq. Nunarput toqqammavissinnikuuaa naalagaaffimmut ingerlanissaq sivisuumik, taannaluuna toqqammaviligassarput, taannalu tusaaneqarnikkut suleqatigilluarnikkullu pilersittariaqarparput. Taamaammat aqagu qinersineq immaqa aatsaat taama pingaaruteqartigivoq. Nunattami qanoq ineriartornissaa qinersinitsigut aalajangiiffigissavarput, Mutsi, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat. Taamatulli aamma apererusuppunga suliassat annerpaartaa maani nunatsinniinngila? Suliassat maani toqqammaviatigut suliassarivagut. Kisianni aamma killiffigisatta nunatsinni. Nunallu tamalaat akornanni pissaaneqarniunnerup annertusigaluttuinnarnerani. Aammalu nunatta tatineqarnerata nalaani. Suleqatissagut pingaarutillit tassaapput aamma danskit. Danskinik suleqateqarsinnaaneq ilaatigut namminersorneq pillugu inatsimmi illugiilluta pisussaaffilersimanitsinnik naammassinnikkiartornissamik aamma isumaqarput. Tassalu tamatta illugiilluta pisussaaffilerata kalaallit nammineeriartornissaannut suleqatigiittoqassasoq tamatta pisussaaffeqartugut ingerlariassalluta tassunga. Suliassaq taanna pingaarutilerujussuuvoq, nunatsinni tunngaviusumik suliassarivarput, illugiillutali isumaqatigiissutigaarput, illugiilluta Inatsisartutsinni aalajangigarivarput, taamaalillutalu aamma sulinitsigut pitsaanerpaarpaamik taassuma naammassineqarnissaa aammalu tunngavilerneqarluarnissaa suliassaraarput. Tulliatut danskit aamma nunatsinni naammattumik ukiorpassuarni ineriartortissimasassaraluisa ineriartortinneqartariaqarnerani sulisariaqarneq naammassinnittariaqarneq kiisami danskit oqaloqataarusussuseqarnerisa aatsaat taamak annertutigineranni nunatta tatineqarnerata patsisigisaanik suliassaavoq pingaarutilerujussuaq. Kiisami nalitut perusulluta alloriartalerput naak suli suliassaqarujorujorujussuaraluarluta. Taamaammat danskit Qineqqusaarnerminni soorlumi eqqaanngikkaatigut. Eqqaanngikkaluarunitsigulluunniit avaqqussinnaanngilaatigut. Aamma eqqaanngikkaluarunitsigulluunniit pisussaaffimminnik nunatsinni naammassinnittussaapput. Nunami maani ineriartornissarput massakkut pisariaqartipparput siunissami nunatta imminut napatittumik kingulissatsinnik aamma suli tummineqartuarnissaanut qulakkeerinninnissaq suliassat pingaarnerpaat ilagivaat. Inuit Ataqatigiit Folketingimi sulisarnitsigut suleqateqartarpugut kisianni aamma piffissanngoraangat danskinik killiliisarpugut. Suleqateqarsinnaaneq killiliisinnaanerlu uagut Folketingimi sulinitsigut nangeqqikkusupparput. Taamaaliornikkut inuiaqatigiit ineriartornissaannut nunattalu aamma imminut napatilernissaanut toqqammaviit tassuuna suliassarigatsigit. Ataaserli oqaatigilara. Aatsaat taama tatineqartiginitsinni nunat qanigisagut, iligisagut, uatsitut eqqarsartut, tamatta oqartussaaneranni illersuerusuttut. Ilaatigut tassani danskit, aammalu iligut allat NATO-miittut, taakkua suleqatissaraagut, taamaammallu Inatsisartut aqqutigisinnaasagut nunatsinniippata, aammalu Qallunaat Nunaanniippata, tamaasa atorlugit, aqqutit tamaasa eqqortut atorlugit, tunngavilerniartariaqarparput nunatta pitsaanerpaarpaamik inissinnissaa kingulissagut maani tummiuaannarsinnaaqqullugit. Naleqqap siulittaasua Pele Broberg. Oqaatigineqartut isumaqatigaagit imaluunniit siornatigut oqarnikuusoraakkit Folketingimi qinigaatitaqarneq naamik, qimanniarlugu. Tassa qujanaq aamma taanna malinnaaffigisimasassiuk, tassa aamma qineqqusaartut allat aamma taanna qaqilertoraat maluginiarparput. Kisianni immaqa siullertut taasariaqarpoq Danmark piumasaqaatitaqanngitsumik toqqaannarnagu. Massakkut periarfissaqarpugut malinnaaffigivaatigut piumasaqaatitaqalertillugu suleqatiginissaanut ataatsimoortariaqalerluta. Kikkulluunniit uani isertitaqassagaluarpata. Taamaammat Folketingimut qinersinissaq uagut oqariartuutigaarput ajoraluartumik, siornali Inatsisartunilu pingaartiginngilaq ulluinnarsiutitsinnik, kisianni maluginiarparput tatineqarnermik taaneqartumik ukiorlu ataaseq sinnerlugu iliuuseqarnikuunatik Naalakkersuisunik ulluinnarsiutit aaqqiiviginissaannut suli tatineqartutut sulisinnaanatik killiffeqartut Inatsisartuni ataatsimiissinnaanngitsut maanga kiisa killiffigilerparput oqartariaqarluta Folketingimi soorunami ilaasortaatitaqarunnaassaagut Islandi malillugu anigutta danskit kunngeqarfianniit naalagaaffinngorutta. Taamaammalli taanna qulakkeerniarlugu soorlu Savalimmiuni partiini arfiniliusuni tallimat una qinigaaffik takkutilertoq namminiilivinniartut, aniniartut, aamma qineqqusaarput Folketingimut sooq qulakkeerniarlugu pisinnaatitaaffik taanna. Naak maani nunatsinni nipangersaasoqaraluartoq oqaluusereqqusaanngikkippoq naalagaaffinngornissaq. Tamaavitta isumaqatigiissutigisarput tassaavoq Amerikamiuunianngilagut, danskiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Taamaammat pisinnaatitaaffigisagut uagut tamakkiisumik suli tunuliaqutaralugu aamma illersussaagut. Taamaammallu aamma pingaaruteqarpoq massakkut ulluni makkunani sualummik aamma Danmarkimi pisinnaatitaaffitsinnik piiaaniarlugit eqqartuisut akerlilersinnaallugillu kisianni aamma suleqateqarsinnaalluta takanani qulakkeertinniarlugu ilumut nunarsuarmioqatitta paasinikuugaat sumiittugut pisinnaatitaaffigut imaasiallaannaq tunniunneqassanngitsut allanut. Uagut illersugassaraagut, nakkutigisassaraagut, taamaammat aamma ilaatigut eqqarsarnalaarpoq. Ajoqaaq naalakkersuisooqataasimannginnama anillungalu imaallaat oqallinnermut immaqa peqataanerussagaluarpunga unnummut. Kisianni Folketingi aqagu eqqartorparput. Folketingimi massakkut nakkutilliineq aatsaat taama pingaartigaaq. Danmarkip aatsaat taama erligitigivaa nunarput. Taamaammat uagut qulakkeerniarlugu pisinnaatitaaffigut akisussaaffigineqartut aamma najoqqutarineqarnissaat, tassami namminersornermut inatsit maani nunatsinni taasissutigineqarnikoq 75 procentinit angerneqarnikoq, taanna tunuarterneqarfigissanngilaq, allanngortinneqassanngilaq oqarlugillu, Danmark qinerparsi, EU qinerparsi, tunuarterfiginnartigu taanna naamerluinnaq. Taamaammat aatsaat taama pingaartigaa ukioq manna Naleraq qulakkiissallugu Folketingimi. Yes, sammisataat uterfigeqillattaassavarput, kisianni allamut ikaarsaarusuppunga. Februaarip 23-ani inuit 20 sinnilaarlugit Nuummi Amisuniit Inatsisartoqarfiup tungaanut ingerlaaqatigiipput nipaatsumik akerliussutsimik takutitsillutik. Taakkua oqariartuutaat amerlapput. Ilaatigut nunatsinni atukkagut artornarpallaaqaat. Peqqinnissaqarfik eqqarsaatigalugu, init akii, nioqqutissat akii, sullinneqarnerput ajorpoq, kommunit eqqarsaatigigaanni siammasissupilussuit kisianni nunatsinni pisut, nunatta tatisimaneqarnerata nalaani sooruna taakkua aallunneqanngitsut, taakkua oqariartuutigivaat. Ataatsimilluunniit politikeriniit anillaffigineqanngillat Inatsisartoqarfiup silataaniikkamik. Mannalu issi. Mannalu nipi. Qanittukkut nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiat. Kiisalu inuit innarluutillit oqaaseqartartoqarfiat Tilioq. Aammalu nunatsinni inunnik isumaginninnermut siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffiat. Ataatsimut qaninnerusumik suleqatigiinniarlutik atsioqatigiissimallutik nalunaaruteqarput. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiat nalunaaruteqarpoq innarluutillit linnut tunngasut kisitta kivissinnaanngilagut. Ikiorneqartariaqarpugut. Assersuutaannaapput taakku. Nunatta nunarsuarmi inissisimanera ima ukkatarititigaasiuk allaat makkua sammisat puiukannerlugit. Aqqalu Jeremiassen. Atassut. Immaqa piviusorsiussuuvoq oqassagaanni naamik soorunami tamakku sumiginnarneqanngilluinnarput uagut tungitsinninngaanniit, kisianni eqqaamasassarput una ulluinnarni uanga Ilulissani najugaqarpunga, PNTR ulluinnarni Qaqortumi najugaqarpoq. Tassanngaanniit ullormiit ullormut Harry Potterikkutut angakkuaannarluta takkussinnaannginnatta ajoraluartumik, taamaammat taanna attaveqaatit taakkua kisianni malinnaatissagatsigit qanoq ilillugit ilaa oqalugiarsinnaanikkut aamma allaanerluinnaassapput, uggornarpoq anillaffigineqanngimmata allaninngaanniit. Taamaammat una uagut naalagaaffeqatigiinneq toqqaripput. Maannakkumut tamakkua assigiinngitsut oqartussaaffiit soorlu siornatigut partiip Atassutip partiitut siulittaasoqqaataata Lars Chemnitzip. Naak pituttorniartutut taaneqartaraluartugut. Oqaatigisarnikuuaa erseqqissumik naalagaaffeqatigiikkaluarluta immikkut pineqarnerput akuerineqarsinnaanngilaq. Inuiaqatigiittut immikkut danskit kalaallillu immikkut inissisimatinneqarneri akissaasersorneqarnikkut ersarippallaarneri toqqaannartumik uparuartarnikuuai. Suli ullumikkumut tamakku attappagut aamma Atassumi. Oqaraanni soorlu Islandi assersuutigalugu. Islandi ullut marluk iluatungaani kaajallassinnaavarput biilerluta immaqa. Nunatsinni kisianni Uummannaq Qeqertartaaluunniit biilerluta kaajallassinnaanngilarput, taamaammat assersuutigineqarsinnaanngillat tamakkua assigiinngitsut nunat sanilerisagut, uagut attaveqaasersuuteqarnikkut sutigullu allatigut aqqusineqarnikkut sunaluunniit imaaliinnarluta pisinnaanngilarput. Kisianni nunap iluani ukua pissutsit tigussaasut oqariartuutigineqarput allaat kisitta kivissinnaanngilagut, ikiorneqartariaqarpugut qinersinissamilu. Ilaa uani. Taamaammat una naalagaaffeqatigiinni pisariaqartikkipput naligiimmik atugassaqartinneqarnissarput, naalagaaffeqatigiit iluatungaani atorfissaqartipparput danskininngaanniit naligineqarluta inissisimatinneqarnissaq, ukiorpanni taanna Atassutip erseqqarinnerpaamik oqariartuutigiuarnikuuaa, siornatigut pituttornertut taaniarneqartarpoq, massakkut naligiinneruniarnermik naalagaaffinngorusuttuusut partiit eqqartuleqqavaat, uagut qangali oqariartuutigiuaannarparput erseqqereertumik. Taannalu aamma attakkusupparput peqqutigalugu inuk qanoq innikkulluunniit katataatinneqassanngilaq naalagaaffinngorusunnik pillugu, inuk kinaluunniit katanneqassanngilaq sapinngilangoortornerput piinnarlugu, nakorsiarniartup peruluttup kialluunniit aqagu naalagaaffinngorutta pilluarnerulersimalluni peqqissisimalluniluunniit iterunnanngilaq. Inuit peqqiilliortut, inuit ikiortarissat atorfissaqartippaat qanoq innikkulluunniit ikiorneqarnissartik, katsorsarneqarnissartik, naalagaaffeqatigiinnerup iluaniitilluta maannakkut USA-minngaanniit tiguarneqaraluarutta tamakku ataasiinnarluunniit piunnanngilarput, nakorsiarneq ataaseq ukiut qulit tungaanut akiitsorsinnaavugut taakkunani. Maannakkut velfærdssystemi tungiuinermut programmeqarpugut, suleriuseqarpugut assigiinngitsunik isumaginninnikkut, nunarsuarmi pitsaanerpaapajaartunik, naak akileraarutitigut oqimaakkaluaqisoq ulluinnarni inuuinnarsinnaanissarput maannakkut eqqanaarnikuuarput sineriassuarput tamakkerlugu atugassarititaasoq oqimaakkaluallaraangataluunniit, kisianni silami qiusoqarneq ajorpoq toqulluni, silami kimulluunniit tukiinnartoqarneq ajorpoq, ajunaartussanngorlugu soqutigiunnaarlugu, kinaluunniit nakorsiarsinnaatitaavoq akeqanngitsumik, kinaluunniit akeqanngitsumik ilinniarsinnaatitaavoq. Demokraatit siulittaasuat, aatsaannguaq taakkartukkakka nunatsinni pissutsit unammillernarsinnaasut suaartaatigineqartut aamma uani qinersinermut aamma attuumassuserneqarsinnaasut, kalaallit uagut suliassaqarfiit ukua kisitta kivissinnaanngilagut. Nunatta tapersarineqarniarnera ukkatarivallaarpisiuk? Naa, taamatut isumaqanngilanga. Aamma isumaqarpunga nunatsinni ajornartorsiuterpassuit ullut tamaasa aallullugit aaqqinniarlugit sulisugut. Ilaatigut uparuarneqangaartoq, inunnut innarluutilinnut naalakkersuisoq sassartoq, ullumikkut Inatsisartut inatsisaat innarluutilinnut tapersersuinissamut tusarniaassutaaniassammat saqqummiuppaa. Tamakkua ajornartorsiutit suleqatigiilluta aaqqitassaraagut. Aamma isumaqarpunga assersuutigiinnarlugu peqqinnissaqarfimmi maannakkut annertuumik unammillernartumik inissisimasumi danskit isumaqatigiissusiorfigalugit maannakkut assersuutigiinnarlugu Danmarkimut katsorsartikkiartortartut 200 millionioqqooqaat nalinganut ukiumut danskit akilertalissuaat. Ilumoorami naalagaaffeqatigiinnerup iluani naligiinneq piunngimmat, aap, aqqutigut uaniipput, aamma inuiattut sumut ingerlanersugut nalunngilarput, taamaammat suleqatigiinneq pitsaasoq, toqqammavissiisoq pilersikkusupparput, ulluinnarput maani nunatsinni oqinneruniassammat, unammilligassat amerlasoorujussuupput, taakkulu aallussuagut, kisianni isumaqarpunga aamma Folketingimi issiatitaqalerutta nipi ersarissoq naligiinnerunissamut saqqummiuttarsinnaaguni oqaloqatikkuminarlunilu suleqatigiissuseqarusullunilu, taanna annertuumik angusaqarfiusinnaasoq. Naak pituttornerunngikkaluartoq. Suleqatigiinneq ullumikkut namminersornerup inatsit ataani ingerlasoq, taanna tassuuna allannguuteqartussaanngimmat. Aleqa Hammond, oqaatigineqartut makku tusaallugit qanoq oqarusulerpit? Tassa maalaarutigineqartut oqariartuutigineqartut paasilluarsinnaavakka. Ilaana pissutigerpiarlugu aamma nunatta 2010-kkunni tamassuma missaani naalagaaffik peqatigiit innarluutillit pillugit nalunaarut atuuttussanngortinnikuuaat. Taamanili annertoorujussuarmik eqqartornikuuarput, uagut Siumuminngaanniit uparuaatiginikuugatsigu nunarput piareersaqqanngilaq taassuma nalunaarutit atuutilersinnissaanut. Atuutilersinneqarpat isumaqarput taakkua pisinnaatitaaffii taakkununnga isumagineqartussanngussasut. Apisartumiippugut, apussinersuaqartarpugut, kørestolertut ingerlaffiluttorujussuupput, pisiniarfiit isaariaat aaqqissoqqanngillat sorpassuit, kissaatiginikuuarput annertusissamik aningaasaliisoqassasoq. Taakkununnga inuunermut oqinnerusumik inuiaqatigiinni akuunerulernissaannut siunnerfeqatigiissalluta. Isumaqarattami pinngitsoornani. Saniatigut. Qanoq? Nunatsinni tapiissutaasartut saniatigut. Aningaasanik pingaarnersiuisarnitsinni pingaarnersiorneqartariaqarput, nalunaarut taanna atuutilersinneqassappat. Kisianni ajoraluartumik malitsinneqanngillat aningaasartai. Taamaalilluni nunatsinni aqutsinikkut pisinnaatitaaffiinik unioqquteqattaartitsisussaassuugut annertusaanngikkutta taakkua inuiaqatigiinni ajunnginnerusumik pissappata. Taava Folketingimi ilanngutilaarutsigu qularnanngilaq uani isumaqatigiissutigivarput, naalagaaffik aamma pisussaaffeqarmat, naalagaaffiup iluani innuttat naligiinnerusumik tamarmik, Savalimmiuniippata, nunatsinniippata, Danmarkimiippataluunniit, aamma naalagaaffik pisussaaffeqarmat, innuttaasut naalagaaffiit peqatigiit pisinnaatitaaffiit tunngavigalugit, pitsaasumik naligiinnerusumik atugassaqartitsisussaatitaaffeqassalluni. Taakku tassuunalu aamma Folketingikkut aningaasaliinerunikkut innuttaasut dansk statsborgeriugatta suli allatut aalajangernissap tungaanut. Pisussaaffik aamma taakkua sumiginnarnikuuaat taamaanillu nunatsinniit aamma Danmarkiminngaanniit illuatungeriinni akisussaaffigineqarpoq. Nunatsinni tapiissutaasartut ukiumut 4,34 milliard missaanniittartut, saniatigut danskit tukkortorujussuanngornerat malugisimarpasipparput. Ilaatigullu aamma taanna oqaatiginiarneqartarpoq, qaa atorluariartigu taamaannera. Qanoq inississuugut tamakku aningaasat eqqarsaatigalugit? Qinigaatitassatta pingaartillugit tamakkua aamma qanormaa oqaaseq atortarparput forhandlerutigissavaat. Isumaqatigiissutiginiarsarissavaat. Naleqqap siulittaasua. Tassa qularnanngitsumik avaqqunneqarsinnaanngilaq ila uteqattaarneqarput, tatineqarpugut, tatammullutillu sulisinnaanatillu ukioq ataaseq ingerlanerani Naalakkersuisut tallimanngoriataarsinnaapput aqagumiit. Inatsisartut ataatsimiisissinnaanngilaat aningaasanilluunniit qanorluunniit millooraluarpatigut. Nalunngilarput peqqinnissaqarfimmi qanoq ingerlasoqarnersoq. Nikeriartoqanngilaq ukiup ataatsip iluani. Akerlianik utoqqaat illui atorneqarput napparsimavik, tassunga ilioraalluni napparsimasunik uffa utoqqaat toqqissillutik eqqissisimaarfissaat. Taamaammat ullumikkut pissutsigut aningaasaannaanngillat. Kisianni qiviarneqarsinnaasut Naleqqami aamma soorlu nittartagaq nutartertuaannarmat unnummut aamma nittartakkatsinnut ikkunnikuuagut suut pinngitsooratik ilanngunneqassappat uagut isumaqatiginninniarnermut peqataatinneqassagutta qinigaatitarput Danmarkimi Folketingimi. Tassami, qanoruna? Suuppallu. Assigiinngeqaat, tamarmik taakkartussanngilakka unnummut. Pingaarnersiorsinnaavakka, tassa una pingaarnerpaaq uaniippoq. Ullumikkut akisussaaffiit Danmarkip aqutai nunatsinnut atuuttut nalimmassarneqassapput uagutsinnut Kalaallit Nunaannut sineriapput isorartoqisumut uagutsinnut atugassanngorlugit. Qanoq paasisariaava? Assersuut nuannernerpaaq taasinnaasara tassa Sisimiuni ukiut marluk najugaqarnikuullunga angallannermut inatsit. Tassani allaqqavoq 18-inerit ukioqartussaasutit snescootererniaruit. Sineriatsinniinnikuugunarpunga tamatta 18-inerineqanngitsut aamma snescooterertartut. Sooruna nalimmassarsinnaanngikkaat Folketingimiit nunatsinnut inatsisit atuuttut. Sakkunut inatsit nunatsinnut aamma taanna taamaallaat sanaajuvoq. Tamakku assigalugit niuernermut inatsisaappata ilaalu ilanngullugit. Kisianni aamma ulluni makkunani malinnaaffigineqartorujussuaq tassaavoq upalungaarsimanermut tunngasoq, annaassiniarnermut tunngasoq. Danmarkeerannguaq tallimanik annaassiniarnermut aallaaveqarpoq paasinik taaneqartartoq. Maani nunatsinni ataaseq. Nunarput isorartunerujorujorujorujuuvoq Danmarkinnguamit. Taamaammat uanga qularutiginngivippara isumaqatiginniutissat tamakkua nutarterlugit aalisarfiup eqqaaniit qaninnerutillugit annaassiniartussat. Inoqarfik maani nunatsinni anginerpaaq sooruna soqanngitsoq ullumi takuarput, snescootererniarlugit ajunaangajattut helikopterimik aaneqartariaqartut kisianni helikopteri taanna tassunga piareersagaanani. Soorunami maani aamma peqassaagut. Qeqertarsuup Tunuani peqassaagut. Tunumi peqassaagut Kujataani. Amerlissappat? Qanoruna? Nunatsinni tapiissutit ukiumoortut amerlisariaqarpat? Taakku immaqa tapiissutit taakku kingullermi immaqa oqaraanni aana ulloq kingullerpaaq qinigaaffiup uani. Una qinigaaffik uanga aallartipparput qineqqusaarluta danskisut innuttaassuseqarneq aallaavigalugu Danmarkimi nakorsiaraanni danskit soorunami akisussaaffigissagaat iluatsippoq qinigaaffik naanngitsoq. Kisianni maani nunatsinni naalakkersuisut sulisinnaanngippata, sipaarniuteqarsinnaanngippata, iluaqutaanngilaq oorinik milluussallugit, ulluinnarsiutitsinnut tutsissinnaanngikkunik allaffissornermut tutsitsiinnarsinnaanngilagut. Innuttaasut taakku iluaqutissaannik suliaqartariaqarpugut, aningaasanik amerlanerit pisariaqartitsissagaluaruttaluunniit, takusinnaareerparput ullumikkut kaaviiaartitaqarnerusugut inuiaat agguaqatigiissillugu Frankrigimi anginermik. Frankrigimi kaaviiaartitaat inunnut agguaqatigiillugu annikinneruvoq uagutsinniit, aali bloktilskud peereerlugu. Qallunaat Nunaat, Kalaallit Nunaat naligiinnerusumik inississappat Múte Bourup Egede Inuit Ataqatigiit siulittaasuat suna pisariaqarpa? Pisariallit arlariipput, inuit atugaanni tunngassuteqarpoq. Paasilluarsinnaavakka innuttaasorparujorujussuit nunatsinni inuuniarnikkut ilungersunartumik killiffeqarnermik oqariartuuteqartarmata. Taamaammat kunngeqarfiup iluani naligiimmik atukkatigut angusaqarnissaq taanna ujartugassaavoq, peqqinnissaqarfimmi aammali kisianni ulluinnarni inuuniarnermi. Oqarusuppunga tapiissutit amerlineqassanngillat, aningaasaliissutilli taakkua amerlineqartariaqarput. Aningaasaliissutit ima paasillugit ineriartornissatsinnut aammalu inuiaqatigiit siumut aallarnissaannut toqqammavissanik pilersitsisussat. Inuit Ataqatigiit qinersisartuninngaanniit periarfissinneqaqqissagut nalornissutiginngilarput. Massakkut matut ammartiternikuuagut ukiuni massakkut kingullerni sulinitsinni Folketingimi. Inuit atugaannut aamma pitsanngorsaanissamut aqqutit taakkua nassaarissallugu. Suleqateqarsinnaaneq kisiannili aamma piffissanngoraangat ilungersorsinnaassuseqarneq tassuuna takutittaratsigu. Pisarialik massakkoqqissaaq tassaasariaqarsoraara qularnata sulineq killissaa tikillugu takutissagipput, uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit piareersimavugut killissaa tikillugu inuit atugarissaarnerulernissaannut suliassat naammassineqarnissaannut suliaqassalluta. Atugarissaarnermut oqaraangatta inuit toqqammavittut toqqissisimanissaminnik pisariaqartitaat ajoraluartumik naammattumik torrallataриnngilagut massakkumut. Taanna aamma nassuerutigisariaqarparput. Aamma isumaqataaffigivara oqarutta allaffissornitsinnut aningaasat nakkaannatik inunnut tuttariaqarput. Assersuutigalugu qinigaaffiup siuliani uani Inatsisartuni sulineq pivara inuiaqatigiinni akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnermi 360 million kroner landskassiminngaanniit inuiaqatigiinnukarput. Kisiannili akit qaffakkiartuinnavillutik. Taamaammat suliassaqarpugut inuiaqatigiit sannaani ineriartornissamut saatitsinissami. Taannalu aamma Folketingimi sulinermi danskinnik suleqateqarnikkut kisiannili naalagaaffik kisiat isumalluutiginagu nunat allat aamma kasuttorfigisariaqarpagut ullumikkut soqutiginnipput. Aatsaat taama tatineqartigivugut, kisianni aamma aatsaat taama periarfissamik angitigisumik peqarpugut nunatsinni iluaqutaasussanik nunani tamalaat akornanni isumaqatigiissuteqarsalluta. Inuit Ataqatigiit uagut taanna atorluassavarput. Aatsaat taama periarfissaq angitigisut qanoq atorluassavagut, Jens Frederik Nielsen? Siullertut aningaasaliissutit ittoorineqassanngillat. Naalakkersuisooqatigiinni maannakkut qinigaaffik aallartilaaginnarparput ukioq ataaseq, siullertut aamma ilumoorunngilaq aningaasat pingaarnersiuinermut sipaarsinnaannginnermut oqarneq. Aningaasanik inatsit siulleq pilersitarput 600 million sinnerlugu sipaarparput. Taanna annertoorujussuuvoq kalaallit karsiat qiviaraanni. Aappaattut aningaasaliissutit ittoorissanngilagut. Peqqinnissaqarfimmi aningaasaliissutit qulakkeerneqartut, taakku soorunami naalakkersuisooqatigiit sulinerminni, kisianni aamma ilaatigut Folketingimi ilaasortat ataqatigiissareqatigalugit suliarineqartutut taaneqarsinnaapput. Taassuma saniatigut naartunaveersaasersorneqarsimasut arnat taakkua taarsiivigineqarnissaat qulakkeerneqaraluarpoq. Maannakkut unikkallarpoq. Folketingimi aallartitassarput maannakkut pingaarutilerujussuarmik suliassaqarpoq, qulakkiissuaa taanna piviusunngussasoq. Siullerpaat ilaattut. Soorunami, soorunami. Qulakkeertariaqarparput inuit atukkamikkut malugisinnaagaat naalagaaffeqatigiinnermik naligiinneruleriartorneq. Taava aningaasat aningaasaliissutillu ittoorisinnaanngilagut atorfissaqartippagut. Ajornaqaaq aamma oqaannarsinnaanngilagut qanorluunniit aningaasanik millorneqartigigaluarutta iluaqutaanavianngilaq. Nunatsinni aserfallatsaaliinermi kinguussaaqqarujussuarnerput qiviartigu. Nunatsinni atugarissaarnerput amerlasuutigut qiviartigu. Sineriassuatsinni. Tassa tamakku aningaasaliiffigineqarnissaannut qulakkeerinnissinnaagutta pitsaassaqaaq. Takutereerparput oqartussaaffii ilaatigut angerlaateriikkagut soorlu peqqinnissaqarfik tassuuna sulilluarnikkut suleqatigikkusussuseqarnikkullu angusaqarsinnaasugut. Sooruna taanna maanga killilissuarput. Soo tassa taanna maanga killilissavarput, Aleqa Hammond. Taanna. Sorleq. Aningaasanik milloortinnerput. Aqqutigalunga aningaasaliiffigitinneruneq. Taanna ittoorineqarsinnaanngilaq. Allatulaagu isigivara, ila aallarniutigimma imaakkami Dukkortorujussuuppunngooq. Taanna aallaavigalugu apeqquteqaravit ilaa. Ila danskit dukkortorujussuartut uanga isigerusunngilara. Pissutigalugu ukiorparujorujorujussuarni oqartussaaffitit namminneq Kalaallit Nunaanni inerisagassatik missukkutarinikuuaat. Taamaattumik una atukkat Danmarkimi uagutsinnilu taama naligiinngitsigisut. Kingulliunneqartuarnikuugatta eqqartuussiveqarnitsigut inuit inatsisitigut illersorneqarneratigut oqartussaaffiit danskit pigisaanni uagut kinngussaaqqasuaannarnikuuvugut danskit inissisimaffiinut. Naligiinnermik oqalunnguarlutik massa. Aamma taassuma oqartussaaffiup missukkutarineqarnerani immikkoortitaavugut saniatigullu inuiaqatigiittut, innuttaaqatigiittut nalimisut isiginngilaatigut. Takusinnaareerparsi suliat ingerlasut, inatsisitigut ataataqanngitsut, spiralilersuisimasoq, meeqqat, angajoqqaaminnit arsaangaasut Danmarkimi, kalaaliunertik peqqutigalugu, naalagaaffimminngaanniit politikkikkut aalajangikkami iliuuserineqarsimasut, innuttaasut naligiinnermik tunngaveqanngitsumik aalajangersimanerup peqqutigisaani taamani inissisimavugut. Aningaasaliisarnitsigut aammalu inuupisinnaatitaaffiitigut marloqiusamik danskit oqartussaaffitik qimarratigisarsimavaat. Taamaattumik naligiinneq taanna qanoq angussagatsigu? Ila naligiinneq marloqiusaavoq naalagaaffiup iluani danskit qulakkeertariaqarpaat naalagaaffiit peqatigiit nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiit pillugit nalunaarut akuersaarnikuuaat. Qulakkeertussaavaat innuttaaqataalluta naalagaaffimmi taamani nalunaarumik pisinnaatitaaffeqartugut qulakkiissallugu innuttaasut taassuma nalunaarumik illersugaasut atugassaatigut qulakkeerinneqataassallutik. Imaanngitsoq naalagaaffinngoriartorluta kissaateqaratta taava tapersersorneqassanngitsugummi eqqarsartariaaseqarnerat allanngortilluinnarneqartariaqarpoq. Pisussaaffeqaramik naalagaaffittut, naalagaaffiit peqatigiit Inatsisaanni taanna malitsissallugu. Uagut pisinnaatitaaffitsigut illersorneqanngilagut allat qallunaanut sanilliullugu. Taavalu oqartussaaffiit tamakkiisut dansk Folketingianinngaanniit aningaasalersorneqartussat ukiorparujorujorujuit sipaarfiginikuuaatigut, tunilaarmatigut dukkortutut taaneqarsinnaanngilaq, tassaliuna kingussaaqqangaaramik qungujussaatinnguatut isigineqartariaqartoq. Isumaqataavit Aqqalu Jeremiassen? Tassami ilissi naalagaaffeqatigiinnermi illersuisutoqaavusi ima taama oqarsinnaava? Ataqqilluinnarpakka qanoq oqariartuuteqarneri. Uanga nammineq aatagigaluara qiviaannassuakka inatsisitigut ataataqanngitsunut akuuvoq, peqqutigalugu sumilluunniit kingornussaqarsinnaanngilaq qallunaamik ataataqarami assigiinngitsut qatanngutigisaat Danmarkimiittut sunik allanik kingornussinikuusut. Aamma spiralilersuisimaneq pillugu oqariartortuni Atassummi sassartarnikoq aamma tassani allaat oqariartortuuvoq. Inatsisitigut ataataqanngitsuni Atassummiuuvoq aamma taanna oqariartortoq. Taamaammat pitusimaniaannartutut taavalu maleruutiinnartutut taaneqartarnerput. Ataatsimilluunniit aamma immaqa eqqortortaqanngitsoq tassani naqissuserneqaqqiinnarpoq. Suleqataasinnaassuseq kisimi tassani aamma pingaaruteqaannarpoq. Illuatungaani qiviagassat uaniikkami. Sooruna missukkutaasimasugut. Illuatungaanilu oqalunniarluta suna sapinngilagut pisinnaavugut, oqalullutalu missukkutaavugut. Killormuulaarunarpoq taanna oqariartorneq namminermini. Uagut nammineq qivialaariarutta immitsinnut tassani inissiat tigunikuuagut. Aaqqissuunneqarnissaanut fonditaa ilanngunnagu. Sapinnginnattagooq, qanoq ullumikkut kinguneqarpa, inissiat oquupput, pisoqalipput, aserorterput, akissaqarfiginngilagut, aaqqissuunnissaanut imaaliallaannarluta. Sapinnginnattagooq. Oqaatsit taakku atorluarneqarnikooqaat ukiorpanni, sapinngilagut pisinnaavugut, kisiannili oqartussaaffiit tigugaangatsigit, peqqinnissaqarfik tigugatsigu, taamaallaat ataatsimoortumik tapiissutitigut naalagaaffimminngaanniit eqqaamanerlunngikkukku 600 millioninit malinnaatitsigineqarnikuupput. Tassa tamakkua sapinnginniarnerujussuatta soorunami immitsinnut kingulliusunngortinniarta kukkussutigisimasagut nassuerutigeqqaalaartariaqarpugut aallaqqaammut tukkorneraalluta imaluunniit kingulliunneqarluta misigisimanerit assigiinngitsut piunnaalaarlutigit atagu oqarfigeqqaalaarta immitsinnut sooruna ullumikkut taamannak inissisimasugut. Suleqateqarniarutta naalagaaffeqatigiinnermi aamma uagut oqariartortilluta suleqatigiinnissarput Dansk Folketingiani ilaannarujorujussuaq ammatipparput taakkununnga toqqaannartumik Ajornaqaaq ilaluaralugillu, suleqatigerusullugillu, qimakkusullugillu, suleqatiginiarlugillu, taamannak oqalugatta uagut naamik suleqatiginiarpatsigit tassaniiniarpugut, taanna taama pingaaruteqartillugu Atassummi nalorninngilluinnarpugut, Folketingimiititassarput taannaassasoq, nunarput tamakkerlugu aallartitatut nalorninngilluinnaavilluni oqartussaaffiit sumiginnagaasut pitsanngorsassallugu suliaqartussaq minnerunngitsumillu eqqartuussiveqarnikkut pineqaatissiisarnerat atorunnaarlugit pillaasarnermut inatsimmi eqqussissalluta. Sooruna uunga killittugut allaat naatsorsuutiginiapallattariaqarlugu danskit, atorluapallattariaqarlugit danskit inissisimaffiat? Jens Frederik Nielsen, Demokraatit. Ilaatigut tassa siulittaasuat oqaatigisaa ilumoortortaqartoq. Ila ineqarneq qiviarutsigu tigunikuuarput. Taanna ilumoortumik danskininngaanniit annikippallaamik iliuuseqarfigineqarnikuuvoq. Aserfallatsaaliinissamut kinguussaaqqanerujussuaq aamma tiguarput. Peqqinnissaqarfik aamma eqqaavaa. Avatangiisinut tunngasut. Avatangiisinut tunngasut nunatsinni eqqaaveqarnermut aamma tunngapput, allatut oqartussaavugut taanna siuatsigu millioninnguaq taanna malinnaavoq. Nalunngilarput naammanngerujussuartoq. Taamaammat ugguuna uanga isumaqataavunga nassuerutigisariaqarparput toqqammaviliisariaqarluta pitsaasumik danskit naammanngitsumik kivinnikuusai naleqqussartariaqarpai ullumimut atuussinnaatillugit. Ilaatigut susassaqarfiit 30 sinnerlugit tigunikuunngilagut. Namminersornermut inatsimmi toqqammavissinneqarnikuupput taakkua ullumikkut standardit malillugit. Ila, qallunaat standardianut kivinneqartariaqartut, kisianni uagut nunatsinnut naleqqussarneqarlutik. Tassuuna uagut pikkorinnerusariaqarpugut, aamma suleqatiginnikkumassuseq, taavalu oqarnittuup aatsaannguaq aningaasaleerusussuseq, piusoq isumaqataavunga maannakkut ukiumut 400 million aningaasaliissutigineqartoq Danmarkiminngaanniit uanga naammaginngilakka. Annertunerujussuarmik pisussaaffiliisinnaavugut nammineq uagut aalajangikkatsinnik. Uagut oqartussaassuserput allatigullu inissisimaffipput allanngunngilluinnaraluarlugu. Uagutsinnut toqqammaviliiniarluta inuiaqatigiinni atugarissaarneq pitsanngorsarusullugu. Taanna atorfissaqartikkakku. Tassuuna akisussaaqatigiissinnaaqquttoorpugut. Múte. Nuppaavut. Upperaara uanga sapinngitsugut inuiattut. Upperaara uanga partiitut tamatta sapinngitsugut suleqatigiissinnaalluta apeqqutinik pingaarutilinnik. Aamma upperaara sapinngitsugut nassuerutigisinnaasallugu suliassat ilaat tamakkiisumik nammineq kivissinnaanngikkutsigit. Suleqatigiinnikkut tamakkua naammassassaammata. Taamaammat una apeqqutinik pingaarutilinni partiitut ataasiakkaatut ajugaaniutiginagit ataatsimoorfissatut suleriaaseqarneq soorlu nunatta tatineqarnerata nalaani partiit akunnitsinni isumaqatigiissuteqariaaserisarput. Taanna aallunnerusariaqaleripput. Allatut ajornaqaaq anguniakkagut pingaarutillit sapernat tamaani nunami ukiuni tuusintilikkaani tummiuaannarsinnaanitsinni toqqammavigisagut ineriartoqqinnissatsinnut aamma atugartuusutsikkut ineriartornerup toqqammavigisaani. Taava aamma pisariaqarpoq. Partiit erfalasuit illualaariarlugit, nunatta erfalasua amussallugu, taannalu aamma illersussallugu, taassumalu aamma maani erfattuarnissaanik qulakkeerinnissalluta. Partiit tamaavitta sapinngitsugut inuiattullu aamma sapinngitsugut upperaara. Aamma sapinngitsutut upperinnilluni nunatsinni oqartussaaffinnik ingerlataqalernissamik alloriartoqartarsimanera aamma upperaara. Siulitta maani massakkut killiffigisatsinni toqqammavigut pilersissimavaat. Taakkua tulluusimaarutigisariaqarpagut aammalu torrallatassaqarutta suli uaguuvoq maani tummisuup massakkut kingulissatsinnut taakkua aaqqissimallugu ingerlatitseqqittariaqartut. Taamaammat suliassaqaqaagut danskit peqatigalugit, nunarsuarmioqatigut peqatigalugit, kisiannili minnerunngitsumik nunami maani, nunami maanilu inuiaqatigiit tamarmiusut ineriartulernissaannut toqqammavik tamatsinnut aamma piginneqataaffiusoq pilersissagutsigu. Partiit ataasiakkaarluta anguniakkagut tamarmik pitsaasortaqartut kattullugit anguniartariaqarpagut inuiaat ajugaatillugit. Aqagulu qinersilerpugut. Tassalu eqqoriaruminaatsittorujussuuara uanga kikkut isissanersut. Tassami siornatigut immaqa, ukua ilimanarput, uku imaattorput. Taava maannakkut taanna ikkussortagaq ikkussorniarsarigaanni soorlumi, ila, nalorninartoqarpoq tassuuna. Qallunaat Nunaanni qinersisartut akornanni misissuinerit kingulliit takutippaat aappaluttoq tungujortullu imminut qanittuarakasiusut. Qinikkat Imaluunniit qinigaatitaqassagussi ilissi Folketingimi qinigaasussat taakkua isertut akornanni kikkut siuttunngortariaqarpat nunatsinnut iluaqutaanerpaaq anguneqassappat. Qaammat ataaseq matuma siorna oqalliffimmi partiit siuttui naapipput. Tassanilu aperineqarput ilai qularpallaanngillat, ilai orangiaapput, ilai uagut qanoruna, qinigaatitaqaqqaalaariarluta aalajangissuugut. Kikkut siuttunngortariaqarpat nunatsinnut iluaqutaanerpaaq anguniarlugu, Aleqa Hammond, Siumut. Uagut isumarput taannaavoq, oqallimmili peqataaqqaarattali isummereernikuuvugut. Uagutsinnut pingaarnerpaajuunngilaq kikkut kikkut naalakkersuisut siulittaasuupput miniarneraat. Kikkut suleqatigiilerpat. Siumumi Folketingimi ilaasortaatitaqartarsimatuarnitsinni tamaasa illuatungereerlugit suleqataaffigisarpagut. Ilaanni aamma Socialdemokraatit taakkua uagut suleqatigisartakkavut naalakkersuisut siulittaaffiit tigummigaluarpagut aamma isumaqanngilaq automatiskimik nunarput annertunerusumik pissarsisartoq. Aamma illuatungaatigut tungujortut siuttuusimagaangata allatut periuseqarnera peqqutigalugu allanik aamma isumaqatigiissuteqarsinnaasarpugut. Apeqqutaasoruna suleqatigiinnitsinni pissarsiarisassat anginerpaaq qanoq pitsaatigisumik isumaqatiginniutigisinnaassaneripput. Maannakkutut illut itsillugu. Aamma massakkut. Maannakkut aamma uagutsinnut ila pingaaruteqartorujuuvoq pissarsiarisinnaasarput anginerpaaq nunatta inuit pillugit kikkunnit suleqateqarnitsigut qulakkeerinnissinnaasut tusarusuppagut illuatungeriissillugit. Imaanngilaq uku toqqareerlugit taakkunnassasugut automatiskimik naatsorsuutigissagilaatigut piuminaattoorujuusinnaavugut kisianni pissarsiassarput anginerpaaq qulakkeerusullugu pissutigalugu aatsaat taama nunarput pingaaruteqartigimmat danskinut, aatsaat taama pingaaruteqartigimmat nunarput NATO-mut, aatsaat taama pingaaruteqartigimmat nunanut allanut politikkikkut ilutsinni suleqatigiinnermut, kalaallit aatsaat taama amerlatigisut Folketingimi sassarnerani kalaallit naalagaaffinngoriartornitsinni eqqarsaat aatsaat taama angitigisoq oqaasertalersorneqarnerata nalaani danskit pisussaaffeqartorujussuanngortussaapput tusarnaarniassallugu Kalaallit Nunaat ullumikkut allaasoq isumaqatiginniartussanngormat. Politikkikkut kisianni soorlu ministeriuneq Mette Frederiksenikkut qanikkaluarisi. Tassa qanittarpagut tamarmik. Arlaannaalluunniit suleqatigisarpagut aamma Folketingimi ilaasortaagallarama apeqqutaassanngilaq tungujortukkut oqaluunnaveersaarneq ajorpagut aappaluttukkut suleqatigigaluarlugit tamarmik qinersereernerup qaangiunnerani tamarmik suleqatigiittarput ajunngitsumik aammalu Kalaallit Nunaat pillugu statsministeriami uanga siulittaaffiginikuusanni tamarmik naligiimmik suleqatigiinnissarput pingaartillugu ingerlasarpugut. Kisiannili suliassarput angisoorujussuusarpoq ajoraluartumik danskit politikeriisa Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaat appasittorujorujorujussuusarput. Nukipparujorujussuaq atortarpagut taakkua suleqatigiinnissaannut paasititsiniarsarissallugu pissutsit qanoq ittuviuneri. Taamaattumik neriuppunga ukua naalakkersuisoqatigiilertussat Danmarkimi Kalaallit Nunaat tunngasut pingaartiinnarnagit sukkasuumik tikeraarsarneqassasut maannga pissutsit qanimut isigisariaqarpai takullugulu naalagaaffeqatigiinnerup iluani pissutsit qanoq assigiinngilluinnartigineri. Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit, qaammat ataaseq qaangiummat oqalliffimmi illit ima nipeqakannersumik oqarputit soorlu tungujortut ungasinnialaarneruniarlugit aappaluttunit. Dansk Folkepartikkut uanga qanillinavianngilakka kalaallinut isiginneriaasiat taamak pitsaanngitsigisoq. Taama oqarpunga oqalliffimmi. Aamma taanna attappara. Inuit Ataqatigiit Folketingimi massakkut ukiuni arlalinni sulisimanitsinni ilisarnaatigaarput partiinut ataasiakkaanut pituttortannginnatta. Nunattali soqutigisaannik pingaarnerpaarpaamik pitsaanerpaamik angusaqarsinnaaneq taanna ujartortuaannaratsigu. Uagut massakkut taanna attallugu ingerlaqqissuugut, qulanngilagut, inuit atugaat pitsanngorsarnissaannut taanna uagut oqimaalutassarput, ullumikkut danskit killiffigilersimasaat minnerpaaffiliussatut isigissavarput, nunatsinni pissarsiassaq annerpaarpaaq inuinut ujartussavarput. Kisianni ataaseq oqaatigisara, oqaatigerusutara tassaavoq danskit kikkut naalakkersuisunngornissaat taanna eqqartulinnginnerani Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut assagut isaappagut, uagut qinigaatitaqassagutta partiilluunniit allat qinigaatitaqassappata, qinigaatitassagut marluk qallunaat nunaannukaqatigiittariaqarput, nunatta nipaa ataatsimoorfiusoq anngukkiartorlugu, taamaalillunilu aamma sunniuteqarsinnaaneq annerpaarpaaq tassuuna toqqammavississallugu. Uagut tassunga piareersimavugut. Illersornissamut naalakkersuisunngortitaqarusunnersi qineqqusaartitassat ilaasa aamma taava taannalugu aamma kalaallimik inuttaqassooq. Taanna qanoq ilumoorutigaasi? Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut anguniakkat assigiinngitsut qineqqusaartitatsinninngaanniit saqqummiunneqarput. Inuit Ataqatigiinni uagut pingaarnerpaajutitarput tassaavoq inuiaat kalaallit ajugaassutissaanik maani suliaqartariaqartugut. Danskit kikkunnik naalakkersuisunngortitsinissaanik -ninngaanniit salliusariaqartoq tassaavoq Folketingimi ilaasortat marluk. Nunatta nipaa nassarlugu qallunaat nunaanukassasut nunatsinnullu pitsaanerpaaq angunissaa tikillugu qaneqimmat kikkut naalakkersuisunngortitsisinnaaneranik amerlanerussiisinnaaneq. Taanna atortariaqarparput nukik, nukerujorujussuarmik peqarpugut massakkut aatsaat taamak naalaarneqartigitilluta. Naleqqap siulittaasua Pele Broberg, orangiavusi aap, aappaluttuunngilasi, tungujortuunngilasi. Isuma tassani qanoq paasisassaava, kikkut siuttunngortariaqarput nunatsinnut iluaqutaassappat? Tassa ullumikkut soorlu taaginga ulloq kingullerpaarparpaa qinigaaffimmut uani aqagu qinersisoqassaaq. Kikkut tunuliaqutaassanersumut pitinnagu siullermik immaqa taaqqaalaarusuppara aamma pingaaruteqarmat ukiuni kingullerpassuarni qinigaasimasut marluk ilungersorsimasut tamaviaarsimasut qutsavigissallugit. Partiit akimorluta immaqa taanna tamatta tunuliaqutsersinnaagunarparput. Taavalu uagut una qinigaaffik Folketingimi naggaserparput tunuliaqutaalluta massakkut naalakkersuisuusimasunut Danmarkimi. Uagutsinnut ajornaquteqanngilaq isumaqatiginninniarnissaq aammalu qulakkeerinninnissaq nunatsinni pissutsit aallaavigalugit nukittunerpaamik inissinnissaq. Pingaaruteqarporli naqissusissallugu. Uagut Naleqqamiit maani nunatsinni illuatungiliuttuuvugut. Isumaqanngilaq Folketingimut qinigaasussaq Naleqqamiissappat naalakkersuisunut ajoqusiiartorluni takununnassasoq. Naamik. Neriorsuutigisinnaavara massakkut uagut arlarput isertitaqassappat kaammattueqataassagama Naleqqamiit. Naalakkersuisut taperserlugit sulisassasut. Inatsisartunut maniguullutik sulisassasut. Sooq? Ilumoorami ataatsimoortariaqarnerput. Qinersilerpugut Folketingimut danskit tatineqarneq taaneq ajoramikku tamakkuninnga demokrati aqqaneq tassa ingerlaneq. Maani Inatsisartunut qinersilissagutta kattornannguaq aamma ajornaquteqanngilaq, inerteqqutaanngilaq. Aamma qaangissavarput tamatta atsioqatigiissutigisarput pimoorukkutsigu. Ajornaquteqanngilaq. Taamaammat uagut piareersimavugut tusassallugit inuiaat danskit aqagu kina qinassaneraat imaluunniit partiit qanoq inississanersut. Kisianni aamma uagut ernumassutigut taaneqareertut ila ilalersinnaavugut tassa Dansk Folkepartiit naameernikuupput maani aamma nunatsinni naameertuarnikuuvoq namminersornermut inatsimmut massakkut allingaatsiarnialerpasipput. Taamaammat naliligassat aqagu pissapput danskit nalileereerpata uagut tungitsinnit. Aqqalu Jeremiassen, Atassut. Kikkut naalakkersuisunngortariaqarpat nunatsinni iluaqutaanerpaassappat? Partiini uagut immaqa taanna ilisarnaatigivarput oqariartuutigereertarnerlugu qalipaatit tassami inissisimanera tassannut isereersinnaasarlugu. Tassalu aamma tungujortukkunnik taamannak suleqateqartarnerput ilisarnaatigereerparput. Uanili immikkuullarissumik taasinnaavara. Qiterpaartumik taamani regeringiliornerat, naalakkersuisooqatigiiliornerat Danmarkimi. Aamma taanna immikkuullarissuuvoq. Qinigaaffik kingulleq una maannakkut qinersiviup naalersoq atugaanni aqagu atuukkunnaartussami. Tamakkua pisinnaasarput. Ataaserlu qularnaatsut aajuna. Venstre suleqataatillugu nunarput pissarsiaqarnerpaasuaannarpoq. Venstre siuttuutillugu nunarput mittarfinnut atsioqataaffeqarnikuuvoq mittarfiit pilersissinnaaneranni. Venstre maannakkut aamma siuttooqataatillugu sumiluunniit assigiinngitsunut naalagaaffeqatigiinnerup iluani nalinginnerunermik angujartuaaqalerneq aallartippoq. Taamaammat qularnanngilaq Atassumminngaanniit aamma suli kingumut oqaqqissalluta Troelsi tapersikkutoorumaarparput. Taamaakkaluartorli oqaatigereerparput aamma. Nunatsinnut pissarsiassat annerpaat inissisimassappat. Venstre qanorluunniit suleqatigissagaluarutsigu. Ministeriunermik toqqaasoqassappat arlaatigut nunatsinnut iluaqutaalluartussamik. Soorunami suleqataassaqqaarpugut. Suna tamaat tukiinnarunnanngilarput kisianni Venstre toqqassavarput. Naggaterpiaatigut Demokraatit siulittaasuat aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Nunatsinni iluaqutaanerpaat anguniarlugu kikkut suleqatigissavisigit? Tassa uagut ersarittorujussuarmik oqarnikuuvugut mandatinnassagaluarutta, Folketingimi aallartitaqassagaluarutta, uagut mandaterput akikinnavianngilaq. Isumaqatiginninniarusuppugut. Kisianni oqaatigineqareertutut aamma isumaqataavunga oqartoqarmat, uagut aallartitassagutta marluk partiit soqutaatinnagit, taakkua ingeqatigiilaarlik angusassat nunatsinnut annertunerpaaq angujartorlugu. Qineqqusaaratta kingullermi Folketingimi qinersisoqalermat siuttut aamma oqallimmata aamma taanna qaqipparput. Uanga aamma qutsavigiumavakka Folketingimi issiatinnikuusagut ukiorparpassuit maannakkut sulilluarnikooqaat nunarput pillugu. Uggoriuaannarnikuusara unaavoq immaqa taakku akunnerminni suleqatigiinnerat annertunerusinnaasimagaluarnera. Neriuppunga aamma nuannaarutigaara oqaatigineqarmat taanna maannakkut aallartitaqassagutta pitsaanerpaaq angorusullugu suleqatigissasut uagut Siumoortumik taasinavianngilagut kina statsministeri toqqarusunnerlugu, uagut isumaqatiginninniarusuppugut nunatsinnillu pissarsiassat annerpaaq angorusullugu. Partiit siuttui tamassi qujanarujussuaq unnummut oqallinnermut nuannersumut, aqagulu aamma tamassi qinersilluarisi. Qujanarujussuaq ilissilu. Tassalu oqalliffik kingulleq Folketingimut qinersinngilaat taava peqqammerpoq. Aqagu ullormi qinersivimmi eqqaamallugu KNR TV-kkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik unnuk qinersivik aallakaatissagatsigu. Qujanaq isiginnaarassi, tusarnaarlusilu aqagulu qinersilluarisi.